နေတဲ့ဥစ္စာတစ်ခုကဒီမှာအဲ့ဒါလေးနည်းနည်းလေးမြင်မြန်လေးကျွန်တော်ပြန်ပြောလိုက်မယ်เนาะဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်မနေ့ကနောက်ဆုံးမေးတာတစ်ခုကဒီဟို MPO လုပ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လိုလုပ်မလဲပေါ့ဒါဟိုကဲမနေ့ကလွတ်သွားတဲ့လူတွေရှိလို့ရှိရင် MPO လုပ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် you can still give a basal insulin and then you don't need to give a carb coverage and then you still have to give a corrective insulin. So how does it look like is basal insulin will remain the same. And then mealtime insulin, you don't need to do the mealtime insulin. You can give a corrective factor. So you don't need to hold the long-acting insulin, but you have to cut down the, so dose of the long-acting insulin, 25 to 50% for the safety reason. But if you're confident that your basal insulin dose is enough or good enough, you don't need to really cut it down. And then, or if the patient has a very high sugar already, you don't need to cut down the basal insulin. Just leave the basal insulin alone. And so, if you suspect that you are using the very hefty dose of basal insulin to cover for the postprandial hyperglycemia, just like writing on the basal, which I mentioned yesterday, you will have to cut it down. So, how about the pre-mixed insulin, 70-30? You can cut down to 40 to 50%. If the patient is tightly controlled already. If the patient is not tightly controlled, you can cut down to 20 to 30%. You have to use your judgment. But it is not quite ideal. But if that's only what you have to use it. But it's also important to know that you should not hold the basal insulin in any circumstances of the type 1 diabetes. If you happen to treat the patient with a type 1 diabetes, you have to, give her at least, some form of basal insulin. Even though you are holding the mealtime insulin, you still have to give a corrective factor, which is a correction scale. Since the patient is not eating, you can give every 6 hours for the corrective insulin. So this is how you use a mixed insulin, 70-30, and then 30, you depend on the formula, at least, 70 will be the MPH, 30 or 50% will be the regular or aspart insulin. And here is, let me remind you, MPH component is not covered for 24 hours, even though you are giving the BID dosing. If you give MPH at the dinner time, since it's not really covered for the 12 hours, you may notice a fasting morning hyperglycemia, just like the case we discussed yesterday. And then if you give at bedtime, because of the peak action of the MPH after 4 hours, there is a risk of nocturnal hypoglycemia. Since it's a fixed dose, you cannot adjust dose separately. If you adjust the dose, it will be reduced. It will be adjusted for both MPH and regular insulin. So in that case, if it's possible, you can use MPH and regular separately. The problem with this fixed dose insulin, you still need to check the sugar at least 2 or 3 times a day, depend on your situation. Usually, especially if you're adjusting it, I would suggest to check at least 3 times a day. So if you're eating the three meals a day regularly, equal amount of meal, you can give a 2/3 of the daily insulin requirement before the breakfast to cover the breakfast and lunch, and the 1/3 of the daily insulin requirement before the dinner. Example is if you're using the 60 unit a day, 40 unit before breakfast and 20 unit before dinner. If the patient eat 2 big meals a day, and then you can skip lunch or just small snack only. In that case, half of the dose should be given before the breakfast and half before the dinner. Here is when are we going to give a second dose of 70-30? I prefer to give it at before the dinner time, but you can still give a bedtime. But if you use it at the bedtime, and then there's a problem with because of the peak action, the patient may develop the nocturnal hypoglycemia. So that's why if you happen to give a 70-30 at the bedtime, tell the patient to eat some snack. The problem with the bedtime 70-30 is you have no insulin to cover for the dinner time. So the patient will have a probably high blood sugar after the dinner until the bedtime. So ideally, this mixed insulin is not ideal situation in the acute care situation. So how about the steroid-induced hyperglycemia? So this is an example with the prednisone. They use a prednisone. Prednisone, you notice the fasting morning sugar is not very high, and then steadily it went up higher at the end of the day.
And then you notice that, at the end of the day, before the dinner or after the lunch, the sugar will be the highest. So this is a steroid conversion table. And then the hydrocortisone is the lowest, basic, steroid dosing. And then dexamethasone is the most potent. So it lasts 36 to 72 hours. So in that case, 6 milligram dexamethasone, which is a commonly used dose for the COVID, and then the equivalent dose is prednisone 40. So why we use with the equivalent prednisone 40 is prednisone, we study with the prednisone how much insulin you would require for the prednisone. So if it is an insulin naive, you can start with the similar 0.5 unit per kg as a starting dose. You may notice that instead of 0.3, I was telling you 0.5 because of the steroid-induced hyperglycemia. And then MPH, every 1 milligram of prednisone, you can give MPH 0.5 unit. So if it's a 6 milligram dexamethasone, you can start with the MPH 20 unit daily. So if it is a patient is given the prednisone only, you can give an MPH once a day for the breakfast only. So it will cover, prednisone. But since the dexamethasone is a longer duration of action, you may need to use 2 doses of MPH, especially before the dinner. So you can use the MPH BID dosing or the 70-30 BID dosing. And if you use a basal bolus insulin, long-acting insulin should be 30 to 40%. Short-acting insulin should be 60 to 70%. And it's important to reduce insulin the next day of stopping the dexamethasone. And because you don't have to wait until the sugar drop, it is important to cut down, every 2 days, 24 to 48 hours, 20 to 30% reduction, especially if the patient is well controlled. And so you don't have to wait until the patient develops hypoglycemia. So you have to reduce the insulin 20 to 30% preemptively. If the patient developed the hypoglycemia already, in that case, you have to cut down the insulin 50% reduction. So if the patient is a well controlled, cut down 20 to 30% since you stop at the dexamethasone already. And then if the patient is developing hypoglycemia, cut down 50%. Mind you that it also depends on the blood sugar level. So even though you are cutting down because of the, patient is not taking the dexamethasone anymore, but if the patient is eating more, if you notice the sugars are higher, so you may have to continue the same dose. So finally, the blood sugar of the patient will be the one that will give you the final decision. So this is the example of the steroid-induced hyperglycemia again. With the subsequent meal, the sugar went up higher. So you may notice a 15% higher and then 20% higher, 25% higher. So it's the same thing also, you may require the more and more insulin with each meal. So steroid-induced hyperglycemia is mainly the postprandial hyperglycemia. And then you need the most short-acting insulin, and the 2/3 can be given as a bolus. So this is a continuous glucose monitor in the COVID patient. You may notice that in the morning the sugars are somewhere around 70 to 80, and then it went up higher after breakfast and coming down a little bit because the patient got the insulin, and then with the dinner time it went up higher. I can assume that this patient eat the very big breakfast and the very big dinner. So that's a sugar pattern of the patient who eats a small frequent meal. And then usually, like if the patient eat like 5 to 6 times a day, it is very hard to adjust the insulin. There is a risk of insulin stacking if you give insulin every 3 to 4 hours. So it is advised not to use a second dose of short-acting insulin within the first 3 hours of the first dose. So you may need to use a high dose of insulin, especially with the dinner dose, at the end of the day, because of the sugar gradually, went up higher. This is a number the patient get up, start to eat, and the snack again. So you cannot give an insulin every time the patient snack. So you may have to use a higher dose of insulin with the dinner, because at the dinner time, usually the highest sugar. So in that case, you have to check the sugar at the bedtime. Because sometimes if you use a hefty dose of insulin, the highest dose of insulin with the dinner time, so it can develop the nocturnal hypoglycemia. So I'm going to touch up a little bit on the type 1 diabetes. So type 1 diabetes,
you may come across some patient with a type 1 diabetes. It is very important to know that it's not only it's sensitive to carbohydrate, it is also sensitive to insulin. The sugar can be very labile. It can be too low or too high. It's difficult to control. And it is very important to relax a target. Usually if you get between the 100 and 200, it's good enough. You can even, accept the sugar 250 from time to time, because this is how they are, even with the best patient, with the best doctor in the best scenario. Very, very hard to control the type 1 diabetes. So type 1 diabetes, you always start with a low dose daily insulin, usually 0.5 to 1. I usually start with the 0.5. And the insulin adjustment, this is a sort of like, you have to remember, it's always go slow, never make it zero. You always adjust the dose very slowly, 20 to 30%, not more than 20 to 30%. Sometimes you may even adjust like 10%, but never stop the insulin. Even if the sugars are somewhere around 60 and 70, close to the normal range, never stop it. If you stop it, if the patient is eating, the sugar can shoot up very high. Do not hold the insulin completely, if the patient is eating well. You just have to cut down the dose. At the same time, if you have a hypoglycemia, do not overcorrect. If it's overcorrection, it would lead to severe hyperglycemia. The example is if the patient developed the low blood glucose like 40 to 50, if you keep on giving the Coke, or if you keep on giving the juice and soda, and then what happened was that within 3 hours, the sugar can shoot up to like 200, 300. So I'm going to teach you in the later part of the lecture about how to manage the hypoglycemia. So because they are very prone to have a hypoglycemia, it is important to limit the maximum dose of the insulin dose. And then let's say, even though the sugar is 300, 400, do not use more than 4 to 5 units for each meal. And also you always cap the maximum dose of insulin. And also if you wait long enough, let's say you don't have to wait too long, just wait for 4 hours. And then after you give the insulin, the sugar will come down. So it is very important to avoid the insulin stacking. Don't get nervous if the sugar is high within first 3 hours of the first dose. So that's an example of the type 1 diabetes, how the sugar readings are. You may notice that each dot is one reading. This every 5 minutes, the numbers are transmitted to the continuous glucose monitor. Then you may notice that the patient is taking the insulin and then checking the sugar 24/7. The numbers are all over the place. At the same time of the day, it went up to 300 and it came down to 80. So it is not uncommon to have such kind of labile glucose pattern in type 1 diabetes. So I'm going to talk about what's an insulin drip. So insulin drip is I'm going to start with the case scenario. Let's go back to the previous case. The patient clinical situation deteriorated. The patient got intubated, went to ICU, started the IV hydrocortisone. The sugar got much higher, and the serum bicarb dropped, and then serum creatinine high. Sodium become low. It's a pseudo hyponatremia, and iron gap become high, and the blood pH is low. So what is the scenario? This is a typical diabetic ketoacidosis. So diabetic ketoacidosis and then HONC, hypoosmolar non-ketotic coma, they are not mutually exclusive. They can be the part of the disease spectrum. So sometimes if you have a very high sugar, if the pH is still normal, then you can call it as a HONC and the hyperosmolar non-ketotic coma. If the patient developed the acidosis already, you can say as a diabetic ketoacidosis. So what's the best treatment for such scenario in the ICU is insulin drip, usually given according to the hospital protocol. And then these are the indication for the insulin drip, the DKA, HONC, critical care situation, patient with the acute, medical emergency like, cardiogenic shock, and then MI, then CABG, post cardiac heart open procedure, labor and delivery. Sometimes any critical situation, it is, IV insulin is a choice. So I'm going to talk a little bit about how the IV insulin is given. So you mix with the regular insulin into the bag, and then you give it to the patient, and then you gradually give her the rate every hour, and then you check the sugar. There's a protocol how to adjust the insulin drip rate depending on the sugar value, and then try to control the sugar very tightly. The range is somewhere around 80 to
120, but it can be adjusted according to the hospital protocol. And the treatment for these situations is aggressive IV fluid is very important. And then electrolyte management is very important, the mostly potassium. And then the condition is, let's say in Burma, the IV insulin drip is not available. You can give a multiple sub-Q injection insulin. You can give a long-acting insulin once daily or twice daily. You can use a regular insulin sub-Q every 3 hours. So you may notice that I use it every 3 hours instead of every 4 to 6 hours, because we purposely use this regular insulin frequently. We want to have an insulin stacking effect. In this situation, it's a medical emergency, plus the sugars are very high, 500, 600, 300. In that case, it is continue to have an insulin stacking effect. Of course, you have to check the sugar very closely every 2-3 hours. And then if the sugars are coming down, you may have to relax the insulin dose and insulin frequency as well. But usually within the first 12 to 24 hours, because of the severe hypoglycemia, there's an insulin resistant, and then insulin requirement is much higher, usually 100% more than the previous daily insulin requirement. In such cases, it is okay for you to start with the 2 units per kilogram instead of 1 unit per kilogram. In the regular situation, you might want to start with a 2 units per kilogram. And then this is not only mainly for the first 12 to 24 hours. After the DKA is resolved, like within 12 to 24 hours, the insulin requirement reduced significantly. You may have to adjust the dose of insulin. So this is how what the comparison of the sub-Q insulin and then IV insulin. And then sub-Q insulin is not ideal because you may not see the effect right away. So you have to titrate every day. IV insulin is you can titrate every hour. And the sub-Q insulin, it may take 2-3 days to get the target blood sugar. IV insulin, you can get the blood sugar within 12 hours. And IV insulin, you can adjust very quickly because it adjusts every hour. And then hypoglycemia risk is low. And then this sub-Q insulin, like I mentioned before, you give every 3 hours. There's, try to get the insulin stacking. Because of the insulin stacking, there is a risk of overshooting and hypoglycemia. And if the patient is edematous or if the patient is shocked, and the sub-Q injections are not quite ideal because of the absorption issue. And then duration of insulin in the sub-Q injection also can even last a little bit longer than you expected. It can even last to 6 hours. Of course, it can. That's why it's called insulin stacking. IV insulin, it's an IV. That's why short. It lasts only 1 hour. So in the critical situation, if the patient is not able to eat, so you may have to start the parenteral nutrition. It is mainly in the hospital setting. So it might be useful for somebody who work in the acute care center. So this is how you use a tube feed patient. So you can give divide into the continuous tube feed. You can give 23 hours a day, or the overnight tube feed, or the bolus tube feed. Bolus tube feed you can give every 6 hours, or you can give it overnight. So in that case, it's a tube feed. We do not want to rely on the basal insulin. Usually we use 50% for the daily total insulin requirement. So because the reason was if the tube feed is stopped for any reason, or the patient yank out the tube accidentally, in that case, there is a risk of insulin on board. So if there is an insulin on board, the patient's sugar may drop. So you can use a regular insulin alone without the basal insulin. So you can give 100% of the daily insulin requirement divided every 6 hours by giving the regular insulin. Or if you want to use together with the basal insulin, you can use a 50 to 60%. If you use MPH, you can use MPH Q8 hour with the equal dosing for the continuous tube feed. And then here, if the sugar is not well controlled, you can give a correction factor with the low dose scale. You can use it here. And then if you give a bolus tube feed, you have to give a regular insulin before the start of the tube feed, and also 6 hours after the tube feed also. So usually if it is overnight tube feed, you give it 2 doses overnight. It may last for at least 12 hours. So this is a 6 hours after the initiation of the tube feed. So usually you give it 2 doses of regular insulin. MPH, you give it 2 doses, at least 8 hours apart. It is very important to have an anticipatory order
if you think the tube is going to stop, you have to cut down the insulin beforehand. And it is very important not to rely on the basal insulin, limit to the 40 to 50% of these daily insulin requirement. And then whenever tube feed is interrupted, so you have to stop the insulin, or you have to cut down the basal insulin significantly, because there's a risk of hypoglycemia. So it will be the nice segue to discuss about the hypoglycemia, which is very fatal, and then mostly it's iatrogenic and quite preventable. These are the symptoms of hypoglycemia. You can divide into the neurogenic symptoms and then neuroglycopenic symptoms. Neuroglycopenic symptom is a symptom the brain uses glucose as a main source of the energy. So if you lack of the glucose, the brain is like starving for the glucose. You feel dizzy, weak, drowsy, and if it drops significantly, you can develop the delirium and confusion and seizure. And then finally, the patient may succumb to the coma. If the situation, neuroglycopenic symptoms are usually the extreme at the end. Usually it develops after the sugar drop less than 40 or 30. And then usually you start to notice a neurogenic symptom, which is a autonomic symptoms. Usually you start to notice the sugar drop less than 70 or 60. And then you can divide these neurogenic symptoms into two. It's a adrenergic and the cholinergic. So what is the adrenergic? It's a catecholamine mediated. Patient may notice the tremor, palpitation, anxiety, and nervousness. Cholinergic is sweating, hunger, and then paresthesia. So how to diagnose a hypoglycemia? It is with the Whipple triad. The symptoms, patient should have symptoms, and then the patient should have a documented hypoglycemia, and then the symptoms should be corrected by the glucose or the food. So documented hypoglycemia is important. If you're using the finger stick to diagnose hypoglycemia, at least you get the 2 finger stick value just to confirm that it is not the false value, because finger stick value are prone to have a falsely low value. And then if you have a plasma, which is more reliable, in that case, you just need the 1 plasma value. And then all you need is a 2 out of 3. So if you have a symptoms and documented hypoglycemia, you confirm the diagnosis of hypoglycemia. Or if you have a symptoms and the symptoms corrected by the glucose, it's also qualified the diagnosis of hypoglycemia. So symptoms itself is not enough. So you should have at least confirmed by the finger stick glucose or the serum glucose, because there's a thing called the relative hypoglycemia, and it's not the true hypoglycemia. If the patient used to live with a sugar 300, 400, if they drop down to 100, they may notice a hypoglycemic symptoms. It is much more common with the uncontrolled diabetes patient. And also, if the patient frequently has a hypoglycemia, especially with the patient with the neuropathy and the patient with the type 1 diabetes, and then those cases, the patient are used to with having the frequent low blood sugar. So in that case, the patient may not develop any of the hypoglycemic signs and symptoms. So these patients, they develop the neuroglycopenic symptoms more often than the neurogenic symptoms. What happens is the patient can go straight into the coma and seizure without feeling nervousness or hungriness or shakiness. So nobody noticed. They just said that I'm feeling lightheaded, and then all of a sudden, they pass out. So they don't have time to notice the neurogenic symptoms. And then since they don't notice the neurogenic symptoms, they may not have time to correct their hypoglycemia. So this is the body defense mechanism against hypoglycemia. So you started with the CNS symptom, parasympathetic, sympathetic, and which I talk about. These are the neurogenic symptoms. So after the neurogenic symptoms, patient try to correct it by go and look for the food, and it will increase the glucose. And then also because of it's a brain send the signal, and then with the pancreas, it will shut down the insulin released, and then it will also increase the glucagon, which is a counter-regulatory hormone of the hormone to the insulin. And the glucagon, it will increase the glycogenolysis. With time, after within the first few hours, it will be the glycogen breakdown, which is a reserve of the glucose in the liver. And then after that, it will increase the gluconeogenesis, which is in the second defense mechanism. And then this is a sympathetic outflow also stimulate the adrenal medulla,
And the adrenal medulla produces a catecholamine. It will cause a palpitation and tremor. So it can cause a adrenergic sympathetic activity. These epinephrine also cause a fat cell lipolysis. So in that case, it will reduce glucose clearance, and then it goes to the kidney. It will reabsorb the glucose reabsorption. It will go to the muscle, which is a muscle breakdown and glycogenolysis. It will provide the amino acid and lactic acid, and then it will go into the liver. It becomes a source of the glucose in the gluconeogenesis pathway. So this is just to refresh your biochemistry background. It is important to note that in type 1, this mechanism is lost. And the same thing, this mechanism is lost in the type 1. That's why in type 1 diabetes, not only they are prone for the hypoglycemia, they are very prone to develop the hypoglycemia as well because of the lack of the defense mechanism. Not only they don't have an insulin adjustment, so when the sugar is low, they don't know how to adjust the insulin, the pancreas is out of function, and also they don't produce enough glucagon. You can divide the hypoglycemia sign and symptom into the 3 levels: mild, less than 70, which is usually no symptoms or very mild symptoms. The patient can correct, or usually no correction is needed. And then moderate, the patient drop down to 54, becomes symptomatic. It can still self-correct. And the severe, less than 40, and the patient can develop the neuroglycopenic symptom. It can lead into the coma and it can become fatal. So definitely they need that assistance. It is very important to treat these hypoglycemia before it's too bad. So if you can catch at the mild phase, you might want to start preemptive reduction of the insulin and then medication adjustment. Do not wait until the patient becomes symptomatic. So it is strongly advised to cut down the insulin or sulfonylurea when the blood sugar is close to 100. Do not wait until when they develop less than 70. It is very important for you to know that my hypoglycemia is always more dangerous than the my hypoglycemia. And then my hypoglycemia is a sentinel event for the severe hypoglycemia. So sentinel event is the patient noticed that my hypoglycemia in the first 2-3 days. In the later on, after 2-3 days, the patient may develop the hypoglycemia if the symptoms are missed or if there is no timely action is taken. So these are the causes of hypoglycemia. You may notice that insulin secretagogue, which is a sulfonylurea. Alcohol is a very common. And then quinine in malaria area, people who are using the quinine and can develop the hypoglycemia. And the critical care illness, any critical illness with the liver failure, organ failure, very common. In the nation, that means patient is emaciated and then totally malnutrition. And the hormone deficiency, adrenal insufficiency, and the glucagon deficiency and islet cell tumor. And then these are the rare, very rare, cause of hypoglycemia, usually insulinoma and because of the high insulin. This is very common in the gastric bypass patient. So if the patient has a gastric bypass surgery, which is very common in America, if they develop the hypoglycemia after they ate a big, high carb diet, it is called the dumping syndrome. Because of the gastric bypass, all the glucose, bypass the stomach, and there's no gastric emptying, and then there's all of a sudden the insulin surge happen because of once they started eating, and then by the time insulin stay in the blood system, and then the glucose are gone out of the stomach already, and then quickly bypass the stomach, and because of the gastric bypass. And then insulin is still on board in the blood, but there is no enough, glucose supply from the stomach because of the gastric bypass. It is also called accidentally or surreptitious or malicious hypoglycemia, or accidentally, or because the patient has a little bit of mental illness as they try to inject the insulin or the insulin secretagogue. So this is a workup for the hypoglycemia workup. It is straightforward. You have to ask the patient diabetic, non-diabetic. It is diabetes, straightforward. Take a look at the medicine, what they're taking, and then always cut down the insulin and sulfonylurea, and then adjust the treatment. And it is non-diabetic. It is a little bit tricky. So you always ask the patient, are they healthy or are they critically ill? If they're critically ill, it is easy. Yeah, so there might be the organ failure, poor nutrition,
or if they're gastric bypass, or if there's some of the medicine, it can cause a hypoglycemia, just like quinine. And if they're healthy, that's an issue. So you got to do the workup. So you got to ask a very good history. You got to check the blood glucose with the plasma glucose, and then you check the C-peptide, and then you do the mixed meat tolerance challenge test. And then basically you try to find out if the patient has insulinoma, or if the patient has a surreptitious or the fictitious, use of the insulin. So this chart, this diagram is just to remind you that majority of the hypoglycemia are the man-made iatrogenic. Here, this is the adjustment of insulin, too much aggressive adjustment, or the incorrect dose of the insulin. So this is a very important. So usually in that case is you cut down the insulin if the patient's food intake is reduced, or if the patient developed the renal function or liver function failure. And then it's very important for you to remember that most of the hypoglycemia are preventable. So these are the patients who are high risk for the hypoglycemia, elderly, organ failure, and the multiple comorbid diseases, and then the poor PO intake, altered mental status. Last not the least is alcoholic can develop the hypoglycemia as well. So what is the treatment for the hypoglycemia? If the patient is conscious and alert, let them eat, and then let them eat the mixed carbohydrate. Just juice, soft drink, glucose tablet, if it's urgent. If it's not urgent, if you have food, just give some food. And then, you can some snack, and then check the sugar again after 15 minutes to make sure that the sugar is coming back up. If the sugar remains low, you repeat giving them food again. So that's why I strongly suggest that if the patient can eat the decent meal or decent snack, let them eat the decent meal or decent snack. Juice are very good to treat the hypoglycemia quickly, but usually they may not stay in the system for too long. If they're severely confused and unconscious, and if the patient requires help, you need to give an insulin, a glucagon injection, because this patient needs a medical therapy, and then these patients should be sent to the hospital. It is very important for you not to overtreat. If the patient can eat, always feed through the PO, feed them. So that's a 15 rules, and then you give a 15 gram of carbohydrate, and then check their glucose in 15 minutes. So these are the example of 15 grams of carbohydrate. Half a can of the regular soda, and then 1 glass of milk, 8 ounces of milk, and then 2 or 3 sugar tablet, and then 4 ounces of orange juice. It's a small amount, but make sure that the patient do not overtreat, and then make sure that you repeat the finger stick again after 15 minutes. So if the patient cannot eat, so you give an IV dextrose. Do not give a full amps or 50 amps. You give a half amps, which is a 12.5. And then check again, if the patient is not getting better, you can give another half amps also. If the patient is in the unit or in the hospital, you can use a D10 drip, which is much more effective than the D5 drip. Remember, so if it's a D5 drip, D5W, and then the whole bag, 1 liter of D5 drip is 50 grams of carbohydrate. So what does it mean? Is 50 grams of carbohydrate mean that it's equivalent to the 5 sugar tablet, the 10 sugar tablet. It's a 5 gram tablet, it's 10 tablet of sugar. So it's not much. So, and also that, if it's equivalent to a little bit over 1.5 can of soda. And so you have to give a 1 liter. So that's why if you use a D10 drip, which is 100 grams, so which is more. So that's why if the patient has a hypoglycemia, severe hypoglycemia, use a D10 drip, not the D5 drip. Glucagon can be used only in the emergency setting. In the hospital, you can give subcute IV or IM, and then check the response after 15 to 20 minutes. Always, if the patient recover, do not leave the patient. Always give an IV dextrose, or always give a food intake. The side effect of the glucagon, it can cause a nausea, and then after 60 to 90 minutes. So these are the references. So, once you get these slides, you can always go and take a look at them if you're interested in. So any question? So မနေ့ကတချို့နည်းနည်းလေးအချိန်ကပို overtime လို့ဖြစ်ပြီးတော့တချို့ဟာတွေက question တွေက insulin management တော့တောက်လျှောက်ပြောသွားတယ်ဆိုတော့သူတို့ထဲမှာရှိတဲ့ case တွေမေးကြတယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းအခုလက်ရှိ manage လုပ်နေတဲ့ case တွေကျွန်တော်တတ်နိုင်သလောက်ဒီမှာအကြံပြုပေးပါမယ်အဲ့ဒါ
Okay, ba. Xiao Maru question lady, Chilusin, Miluya, generally, Xiao Maru, Diet Miluya, the setting Nigo Pimid, however, Amulobio Miluya, Xiao Maru, Manigalo, however. Chat box my yani, Janima Sulu, however. Pro question is sound really, general the who pure yana, general the engine Tiaga pure audience at Tiaga, the pure D long acting basal bolus or insulin web pure no. There are the tablet insulin web pure tablet in pure so a tablet must use the basal bolus concept of pure lumia. Basal concept pure lumia so a solution short acting tablet tone solution, some of the diamicron short acting no harm tone solution, intermediate release tone solution. Solution the immediate release tone solution, two solution and the chain BM. Carry to a long acting solution the chain BM. Two element basal bolus concept network to a tone meow. But also do about the insulin metformin sorry sulfonyl urea ပဲဖြစ်ဖြစ် metformin ပဲဖြစ်ဖြစ်အဲ့ဒီ pyoglycine ပဲဖြစ်ဖြစ်သူ့ကိုသုံးတာတွေအကုန်လုံးက body မှာရှိတဲ့ insulin ကို rely လုပ်ပြီးတော့သုံးထားတာ body မှာရှိတဲ့ insulin rely လုပ်ပြီးတော့သုံးထားတဲ့အတွက်ကြောင့်သူ့ basal bolus concept ကိုသုံးလို့မရဘူးဒီလူနာတွေက insulin ကသူတို့မှာကောင်းကောင်းထွက်ရမယ် they should be type 2 နောက်ပြီး sugar လည်းအရန်မများဘူးအရန်များလို့ရှိရင် body မှာရှိတဲ့ insulin တွေကမကောင်းကောင်းအလုပ်မလုပ်တော့ဘူး so pancreas ကလည်း lazy ဖြစ်သွားတာပေါ့အဲ့ဒါကြောင့် insulin ကိုကျွန်တော်အပြင်ကနေပေးရတာအဲ့ကြောင့်ဒီလူနာတွေအကြောင်း my hypoglycemia 200 ဝန်းကျင်လောက်300မကျော်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်200ဝန်းကျင်လောက်ကျွန်တော်တို့ပေးလို့ရတယ်သူကိုယ်မှာရှိတဲ့ insulin ကထွက်အောင်မယ်လို့ကျွန်တော်တို့ယူဆတာတယ်ထွက်ပြီးဆိုတော့အကြောင်းသူ့ကိုဒီလိုမျိုး tablet တွေပေးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့သူတို့ basal bolus concept နဲ့ပြောလို့မရဘူး basal bolus သူ short acting ဆိုရင်2ကြိမ်ပေးမယ် metformin ဆိုလို့ရှိရင်2ကြိမ်ပေးလို့ရတယ် short acting ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒါ extended release metformin ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့အဲ့ဒါတစ်ချိန်နဲ့ပေးမယ်အဲ့တော့ short acting မဟုတ်ဘူး immediate release ဆိုလို့ရှိရင်2ချိန်ပေးမယ်အဲ့လိုတချို့ ဆေးတွေက pyoglycine ဆိုလို့ရှိရင် once a day ပေးတယ်မေးစရာရှိလားမသိ audience ကကျွန်တော်တို့နောက်တော့ဟိုလောက်ရှိတဲ့အချိန်7 မိနစ်လောက်တော့ကြာနေတယ်ဟုတ်ဆရာမလက်ခံပါပါနေလို့ရပါတယ်ဆရာမဟုတ်ကဲ့ပါဟုတ်ကဲ့ဆရာဟိုလေကျမလူနာကြည့်တာပေါ့တယောက်ပဲအဲ့တယောက်ကဆရာဟိုစီးကြုံမထိန်တာမထိန်နိုင်တာအစတွေကမထိန်နိုင်တာပေါ့နော်ဒီကိစ္စမဖြစ်ဒီကိုဗစ်မဖြစ်ခင်တည်းကမဖော်မင်အလုံးမဲ့တောင်းနေပြီးတော့ပြန်ပြီးတော့လည်းမစစ်ဖြစ်ဘူးခုကဒီဥစ္စာဖြစ်မှာကိုဗစ်ဖြစ်တော့မှဟို10ရက်မြောက်နေ့မှာဒစာတင်တယ်ပေါ့နော်သူက9ရက်10ရက်လောက်မှာသူအောက်ဆီဂျင်ကျတော့80ဆိုဒစာတင်မျိုးစီးကြွားတာမတက်တယ်200 300နဲ့ပဲရနေအဲ့နဲ့ဟို300လဲကြော်လာအဲ့ sliding scale နဲ့ပေးတယ်ပေါ့နော်sliding scale နဲ့ပေးပြီးတော့နောက်မှမနိုင်ပြီးတော့ကလာချင်းထည့်ရမယ်ဆိုပြီးတော့မှ9ရက်မြောက်နေ့လောက်မှာ sliding ပေးပြီးတော့မှကလာချင်းထည့်ကလာချင်းကို14 16နဲ့စထည့်တယ်စထည့်ပြီးတော့အဲ့ဒါမဲ့ morning sugar ထိန်းလို့မရအောင်အဲ့နောက်ပိုင်းလဲ200ကျော်300ကျော်တွေပဲတောက်လျှောက်ဖြစ်နေတာအခုလူနာတော့ day က42လောက်တော့ရှိပြီဒါပေမဲ့ခုနောက်ပိုင်းက RVS ကမနက်ပိုင်းကို400 500တွေဖြစ်နေတယ်ဒီတစ်ပတ်လောက်ရှိနေပြီဆရာ insulin က Sullivan insulin ပေးနေတာဆရာဟိုတော့24 unit တို့30 unit တို့အဲ့မနက်ပိုင်းမှာပေးရတယ်ပြီးရင်ညနေပိုင်းမှာကျတော့သူပြန်ပြီးတော့ကျတယ်ညနေပိုင်းမှာကျတော့ဟိုလောက် hypoglycemia 100ပတ်ဝန်းကျင်လောက်ထိဖြစ်တယ်နေ့မနက်ပိုင်းနဲ့နေ့လယ်ပိုင်းကအဲ့ထိန်းလို့မရဘူးညပိုင်းကလည်းကျတော့200ကျော်ဆရာဆိုတခုကလေအဲ့ဒီ sugar ကလေ management ကသူကဘာလဲဆိုတော့ဟိုခုနကျွန်တော်ပြောသလိုပဲ principle ကျွန်တော် slide ကိုကျွန်တော်ပြန်သွားလိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူကဒီဥစ္စာခုနလေဆိုတော့အဲ့ဒါဆရာမခုနပြောတဲ့ဥစ္စာကသူကဒီလူနာက dexamethasone တောက်နေတော့မယ်လားဒီလူနာအခုဆရာ dexamethasone ဖြတ်ထားတာတော့9ရက်လောက်တော့ရှိပြီဆရာဟုတ်လား30 day နီးပါးလောက်တော့ dexa တင်လိုက်တယ်6 mg ပဲဆရာso dexa 9ရက်ဖြစ်ပြီဆိုတော့ဒါ dexamethasone နဲ့မဆိုင်တော့ဘူးပေါ့ဒီ patient ကစားနေလား patient ဟုတ်တယ်တားစားတယ်ဆရာအဲ့ဒါပေါ့စားတယ်အချိန်မြင့်နေတာစားပါစီကျွန်တော်တို့ဒီစီးကြို treatment တခုကတော့အဲ့လိုပေါ့လေကျွန်တော်တို့အများနဲ့ဗာပြောလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ diabetes ဆရာဝန်တွေကကျွန်တော်တို့က supporting actor ပေါ့ဒါရုပ်ရှင်မှာဆိုကျွန်တော်တို့ကဒါဇက်ပို့တွေဘာလို့ကျွန်တော်ဒါမှဒီမှာဒီ covid ဆိုတော့ဒါ idea ဒါ main actor ပေါ့သူစားပါစီကျွန်တော်တို့သူစားတာတော့ခုနလိုပေါ့ကိုကနည်းနည်းတော့ education လုပ်မှာလေအချိုရည်တွေမတောင်းနဲ့လို့ထမင်းလျှော့စားပြီးအသားများများစားလို့အဲ့ဒါကြောင့် covid မှာတော့ကြက်ဥစားပါဆိုပြောတဲ့ဥစားဖြစ်လာတာ
ဆိုခုနပြောသလိုပဲဒီက dexamethasone တော့မဟုတ်တော့ဘူး dexamethasone ကရက်ထားတာ9ရက်ရှိပြီဆို dexamethasone effect ကမရှိတော့ဘူးသူအစားပြန်စားနေတယ်ဆိုတော့ insulin ကလည်းထိုးနေတယ်ငကိုကလည်းကောင်းကောင်း control မရဘူးဆိုတော့ငကိုကလည်း insulin ကထိုးရဖို့အကြောင်းရှိတယ်ဖြစ်နိုင်တာစခြင်း sugar 200လောက်ပဲရှိတယ် dexa စတဲ့ခါမှာဆိုဖြစ်နိုင်တာအဲ့တော့ covid ဖြစ်ခါစားသူအစားအသောက်ပြတ်ပြီးတော့မစားလို့ဖြစ်မှာပေါ့လေအခုတော့ပြန်စားတော့လေအိမ်ကလူတွေလည်းသူ့ဆွတ်ကြွေးမှာပေါ့သူကအဓိကကထမင်းနဲ့ရှော့အသားများပူစားနောက်အရွက်များပူစားဒါက education ပေါ့ education တော့လုပ်ကိုလုပ်တယ်နောက်တစ်ခုကကျတော့ sugar ကျတော့ဆရာမပေးနေတာကျတော့ sliding scale ပေးနေတာဆိုတာသူအဲ့လိုမနေ့ကို30လောက်ပေးတယ်ညနေကိုဘယ်လောက်ပေးတာ sliding scale dose ချက်ပြန် sliding scale အဲ့ဟိုနဲ့ sliding scale ပေါ့နော်သူတို့ scale အတိုင်းပဲဒါပေမဲ့ insulin resistant ဟာကိုယူသုံးတာဆရာယူသုံးတယ်ဆိုမှအဲ့အများဆုံးဟာ2 level မနိုင်ဘူးဆိုပြီးအဲ့ dose ကိုထပ်တိုးရတယ်ဆိုလေတို့အဲ့ဒါခုနပြောလို့ဆရာမပြောလို့ insulin ထိုးတာတစ်ခါထိုးလို့ရှိရင်30လောက်ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ hypoglycemia ဘယ်ချိန်လောက်ဖြစ်တာ hypoglycemia ညနေမှာကြာနေ့မနက်ရယ်နေ့လယ်ရယ်ညနေရယ်ညနေဆိုဒင်နာတနေ့ဒင်နာမှာကြာမထိုးရတဲ့ရက်ရှိဒင်နာမထိုးရသေးတဲ့အချိန်မှာ hypoglycemia ဖြစ်တာပေါ့အဲ့လိုမျိုးလားဟုတ်တယ်ဟုတ်သူ symptom တော့မပြဘူးဟုတ်ကဲ့sugar ဘယ်လောက်နည်းလဲအဲ့လို80 80လောက်ဖြစ်သွားတာလား60လောက်ဖြစ်သွားတာ80 80တစ်ချိန်ပဲဖြစ်တာကြာ100ကျော်ပေါ့ဟော100ကျော်ဆိုတော့တိတ်တော့မစိုးတော့80 80ဖြစ်တယ်တခုဖြစ်နိုင်တာလေအဲ့ဒါ sliding scale ရဲ့ပြဿနာပေါ့ sliding scale ပြဿနာဘာလဲဆိုတော့ခုနက sugar sliding scale တော့ဘာကိုကုတာလဲဆိုတော့ sugar ကိုပဲကုတာလေ sugar ကိုပဲကုတယ်ဆိုကြအောင်ထားပါတော့ sugar အများများရင် sliding scale ကသူကအဲ့ဒါ resistance sliding scale တော့လို့ရှိရင် sugar အများများတဲ့ကြောင့်သူကဒီ sliding scale အများကြီးရလိုက်တယ်သိရမလား lunch မစားခင်မှာဒါဆိုတော့ breakfast စားပြီးတဲ့အချိန်မှာ तू ကမနက်ကို तू တိတ်မများဘူးမနက်ကို fasting တိတ်မများတော့ breakfast မှာ तू က sliding scale ကတိတ်မရလိုက်ဘူးကျွန်တော်မှားလိုက်မယ်နော်ဒီဥစ္စာကျွန်တော်မှားလိုက်ဆိုချင်းထားပါတော့မနက်ထလာရင်200လောက်ဆိုလို့ရှိရင် तू က breakfast စားလိုက်တယ် sliding scale ကနည်းနည်းလောက်ပဲရမယ်9 6လောက်ပဲရမယ် breakfast စားလဲစားပြီးရော300ဖြစ်လဲဖြစ်ကော lunch ကျတော့အမှကျတော့ तू က20 30ဖြစ်သွား dose အများကြီးရပါ dose အများကြီးရ lunch ကို तू ကတိတ်မစားနိုင်တာပဲဖြစ်ဖြစ်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်လဲအကြောင်းမျိုးကြောင့်breakfast အောင်မစားတာဖြစ်ဖြစ်အများကြီးရလဲရအောင် dinner ကြတော့တခါကြာသွားပြန်တော့ကြတော့ dinner ကြတဲ့အချိန်မှာ sugar နည်းတယ်ဆိုအိမ်ကဆွတ်ကြွေးတာဖြစ်သူကစားကောင်းနေတယ်စားလိုက်တာဖြစ်ကြညအိတ်လဲအိတ်ကော fasting ကများအဲ့ဒါပြဿနာအဲ့ဒါ size ကဘာလို့ရလဲဆိုတော့ခုနလိုပေါ့ဒီလူနာကိုအစအဆုံးပြန်တွက်လို့ရတယ်အစအဆုံးပြန်တွက်တယ်ဆိုတာရှင်းဘာလို့ရအခုဆိုတနေ့ကို daily requirement တော့ဘယ်လောက်ရနေလဲသူကဆရာ daily requirement များတယ်ဆရာ90လောက်ဖြစ်90သူကပေါင်ချိန်ဘယ်လောက်ရှိလဲသူကပေါင်ချိန်ဘယ်လောက်ရှိလဲ80 80ဆရာအဲ့ဒါ80 80ဆိုတော့တိတ်အများကြီးတော့ပြောလို့မရဘူးဆရာမကြည့်လိုက်အဲ့ဒါဆိုတော့1 unit per kg လောက်ပဲရှိတယ်သလားဟုတ်ကဲ့ဆရာဟုတ်1 unit per kg လောက်ပဲရှိတယ်ဆိုတော့ဆရာမဘာလို့ရဆို80လောက်ပေးပြီးတော့လေအဲ့လိုမျိုးလေသူအခုကသူ basal insulin glargine လဲသူကရှိတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါကိုဆရာမအဲ့လို50-50ပြန် split လုပ်ပြီးတော့ပေးလိုက်လို့ရတယ်80လောက်ဆိုရင် glargine ကအခုဘယ်လောက်ထိုးနေလဲသူက glargine ကဆရာမနေ့ကညမှာအများဆုံးထိုးတာ30 unit စထိုးပါဆရာ30ထိုးလိုက်ဆို30ဆိုရတယ်30ထိုးတဲ့အချိန်မှာအဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်ဆရာမဘာပေးလို့ရတယ်ဆိုလို့ရှိရင် तू ကသူ့ကိုမေးလိုက် breakfast lunch dinner မှာဘယ်ကောင်အများဆုံးစားတာလဲဆို तू ကပြောကျွန်တော်အကုန်လုံးအတူတူပဲစားတယ်ဆိုရင်10ပေးလိုက်မဟုတ်ဘူးကျွန်တော်ကတော့ dinner တော့အများကြီးစားတယ် breakfast ကအများကြီးစားတယ်ဗမာလူမျိုးတွေက breakfast ဆိုအများကြီးစားတယ်ဒီမှာဆိုတော့အဲ့ဒါဆိုရင်တော့မနက်ကို7ပေးညကို7ပေးနေ့လယ်ကကျွန်တော်တိတ်မစားဘူးမစားနိုင်လို့ဆိုနေ့လယ်ကို8လောက်ပဲပေးဒါမှမဟုတ်လေကိုယ်9လောက်ပဲပေးပေါ့အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်ဆရာမသတိထားမိလိမ့်မယ်နေ့လယ်ကိုနည်းနည်း short ပေးလိုက်ခြင်းအပြင် तू က lunch တိတ်မစားတဲ့အကြောင်း dinner မှာတိတ်မကြတော့ဘူးdinner မှာနည်းနည်း7လောက်ပေးလိုက်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီအိတ်ခန္တီမှာဆိုလို့ရှိရင် sugar တိတ်မများတော့ဘူးကျွန်တော်ပြသဘောပေါက်လားမသိဘူးဟုတ်ဆရာအခုက breakfast ကများနေ breakfast မှာလည်းများပေးတယ်အဲ့30 unit တော့လေ24 unit တော့ပဲအများဆုံးအများတန်းပေးနေကြ breakfast ကဒါများအဲ့ဒါ sliding scale ကိုတုံးတယ်မလားအဲ့24တော့ဆို sliding scale ကြောင့်ပေးလိုက်လို့ဖြစ်တာဟုတ်မလားအဲ့ဒါဟုတ်ကြဟုတ်အဲ့ sliding scale မတုံးမဲနဲ့ကျွန်တော်ပြောတာ sliding scale မတုံးမဲနဲ့အဲ့ဒါ length အဲ့ဒါ glargine ကို35လောက်ပေးလိုက်35လောက်ပေးလိုက်ရှင်မနေ့ကိုအဲ့ဒါ7လောက်ပေးလိုက်7တို့15တို့ပေးလိုက်7တို့15တို့ပေး lunch time မှာကျတော့သူဘယ်လောက်ရတယ်လဲခါတိုင်းอ่ะ lunch မှာကလည်း300 200နေပါပဲ200ကျော်တွေပဲဆရာအဲ့ဒါ insulin ကဘယ်လောက်ရတယ်လဲသူအဲ့ဒါ insulin ဘယ်လောက်ပေးတတ်လဲ insulin က20လောက်ဆရာအမထားပါတော့15လောက်ပေးလိုက်ပေါ့အဲ့ဒါ20ပေးတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်ထင်တယ် lunch က20ပေးလိုက်လို့ည dinner မှာနဲသွားတာဖြစ်မယ်တလား dinner စားတဲ့အချိန်မှာနဲတာဖြစ်မယ်အဲ့ဆို15လောက်ပေးလိုက်15လောက်ပေးလို့ရှိရင် तू ကအိတ်တဲ့အချိန်မှာကျတော့ sugar ဘယ်လောက်ရှိလဲအိတ်တဲ့အချိန်မှာ sugar 200ကျော်100ကျော်100ကျော်လေးဆရာ
Yeah အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်ခုနလိုပေါ့ဟိုကျွန်တော်ပေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ page ကိုကျွန်တော်35နဲ့ land test ကို35နဲ့40ကြားမှာပေးမယ်ပေးပြီးလို့ရှိရင် breakfast နဲ့ dinner ကိုအနည်းဆုံး15နဲ့18နဲ့ပေးမယ်အဲ့လို lunch time ကိုကျွန်တော်က10နဲ့12နဲ့ပေးမယ်ဆရာမပြန်ကြည့်လို့ရတာပြီးခဲ့တဲ့2ရက်3ရက်ကသူဘယ်လောက်ရနေလဲဆိုတော့ဆရာမပြန်ကြည့်လိုက်လို့ကြည့်လိုက်ပြီးလို့ရှိရင်ဒီလောက်ပေးလို့ရှိရင်အဲ့ဒါဆိုကိုကအဲ့ဒါကို round up လုပ်လိုက်တယ် round up ဆိုတော့ထားပါတော့အမြဲတမ်းဒီကောင်က30ရနေဆိုတော့30လောက်မှန်ပေးကြည့်ပါဒါပေမဲ့ကိုက adjust ပြန်လုပ်တယ်ဆိုတော့နည်းနည်းလေးစိတ်ချအောင်ဆိုတော့20လောက်ပြန် short လိုက်ရတယ်ကျွန်တော်ပြောအဲ့ကြောင့်ဒီ patient ကိုကျွန်တော်ပေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်35နဲ့40ကိုကျွန်တော် land test ယူမယ်ပြီးလို့ရှိရင် breakfast ကိုကျွန်တော်15နဲ့20ကြားမှာပေးမယ် dinner ကိုလည်း15နဲ့20ကြားမှာပေးမယ် lunch ကိုကျွန်တော်10နဲ့12ကြားမှာကျွန်တော်ပေးမယ်အဲ့လောက်မှန်တာပေါ့သိရမလားစကြင်လို့ရှိရင်အဲ့လိုပေါ့ဂလာဂျင်ကို40ပေးမယ်ပြီးလို့ရှိရင်ဒါမှမဟုတ်35ပေးမယ်ပြီးလို့ရှိရင်မနေ့ကို15 10 15ပေးကြည့်မရဘူးဆိုလို့ရှိရင်လည်း20 12 20ပေးကြည့်ကျွန်တော်ပြောသဘောပေါက်လားမသိဘူးဟုတ်ကဲ့ဆရာသဘောပေါက်ပြီ yeah အဲ့လိုမျိုးပေးကြည့်အဲ့ဒါ sliding scale သုံးတယ်ဆိုတာလေတရက်လောက်ပဲသုံးလိုက်သုံးပြီးနောက်ရက်တက်လို့ရှိရင်ထားပါတော့ဒီကောင်ထမင်းစားတိုင်းဒီကောင်အနည်းဆုံး10ရတယ်ဆိုနောက်ရက်ကျရင်သူ10သာပေးလိုက်ပြီးတော့မှအဲ့စိတ်မချဘူးဆိုလို့ရှိရင်ကိုကဘာလုပ်ရဆို correction factor ထပ်ထည့်လို့ရတယ် correction factor ဘာလဲဆိုကျွန်တော်ပြမယ် correction factor ဒီလိုပြန်ထည့်တာလေဒါဒီ case ကကောင်းတယ်ဆိုတော့ဒီလိုပေါ့ဒါဒီလိုလေ့ကျင့်လို့ကောင်းတယ်ဆိုတော့ဒီမှာ basal bolus ကိုဒီလိုမျိုးဒီလူနာကခုနလိုပေါ့ဆရာမပြောတဲ့60လောက်ဆိုတာ तू က70 kg ဆိုတော့ရှင် तू ကတနေ့ကို80ဆို तू က1 unit per kg တောင် तू ကမရတော့ဘူးဖြစ်ဟုတ်လား तू ကဟုတ်ကဲ့ဆရာ yeah ဒီလိုမျိုးပေါ့ဒါဆိုရှင်ဆရာမကျွန်တော်ပြောလို့ land test ကိုပေးမယ်ပြီးလို့ရှိရင်အမှ15 20ပေးဒီမောင်နည်းနည်း short ပေးမယ်ဖြစ်နိုင်တဲ့ lunch ကိုတိတ်မစားဘူးပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော် correction factor ထပ်ပေးလို့ရတယ် correction factor ကျတော့ဒီလိုမျိုးပုံစံဟိုမှာဒါအခု fixed တို့ correction factor ဆရာမထပ်ပေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ခုနက1 for the 50 about 150ထပ်ပေးလိုက်လို့ရတယ်ကျွန်တော်တို့သဘောပေါက်လားမသိဘူးဟုတ်ကဲ့ဆရာဟုတ် yeah အဲ့လိုမျိုးပေါ့ဒီ scale ကိုဆရာမပေးလိုက်လို့ရတယ်ဒါစိတ်မချဘူးဆိုလို့ရှိရင်ကိုကဒီ scale ပေးလို့ရတယ်အများများမယ်ထင်လို့ရှိရင်ဒီမှာဒီ scale တွေရှိတယ်ကျွန်တော်ရေးပြထားတာရှိတယ်ဆရာမဒီ scale ကို3ရင်3မသုံးရင်ဒီ scale ကို3ရင်3ဒါတွေကအကုန်လုံး estimate ပဲဒါကတော့အရန်ကိုသူကကျွန်တော်တို့ conservative လုပ်ထားတာဆိုတော့ဒီ patient ကဆရာမထင်တာငါပေးတဲ့ insulin ကနည်းနည်းနည်းမယ်လို့ထင်လို့ရှိရင်ဆရာမဒီ scale ကိုသုံးလို့ရတယ်2468သုံးလို့ရတယ်ဘာလို့ patient တနေ့ကို3ခါချက်တာပဲ patient 3ခါချက်နေဆိုတော့မနေ့ပိုင်းမှာတော့15ထိုးမယ်15ထိုးတော့မှ sugar 200အောက်ဆိုလို့ရှိရင်150နဲ့200ကြားဆိုရင်15 plus 2ဒါပါတော့200နဲ့250ကြားဆိုလို့ရှိရင်15 plus 4ဒါ breakfast တွေကျွန်တော်ပြောသဘောပေါက်လားနည်းနည်းတော့လူနောက်တော့နည်းနည်းတော့တင်ပေးရတယ်ဒီခါကျရင်ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ဟိုဒါတော့ best ideal situation ဥပမာ dinner စားကန်ဒီမှာထားပါတော့ dinner စားကန်ဒီမှာ100ပဲဖြစ်နေတယ်120ပဲဖြစ်နေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒါ dinner မှာ15ပဲထိုးပေါ့ထပ် add လုပ်စရာမလိုတော့ဘူးဒါကများမှ add လုပ်တဲ့ဥစ္စာဟုတ်ကဲ့ဆရာ less than 150ဆိုရင်ဆရာမကိုခုနကျွန်တော်ပြောတဲ့ dose ကိုပဲဒါ fixed dose ပဲပေးလိုက်ရပြီ less than 150ဆိုလို့ရှိရင်လေဟုတ်ကဲ့ဆရာဟုတ်သဘောပေါက်ပြီဆရာဟုတ်နောက်တစ်ခုကဆရာမတွက်လို့ရတာဒီမှာဒီ18000 correction score နဲ့တွက်လို့ရတယ်ဘယ်လောက်ကို correction ပေးမလဲဆိုလို့ရှိရင်1800ကိုဆရာမပြောတာအခုတနေ့ကိုထိုးနေတော့80လောက်ရှိရလားဟုတ်ကဲ့ဆရာရှိတယ်ဆရာ။ထားပါတော့ကျွန်တော်စိတ်ချအောင်လို့ကျွန်တော်60နဲ့ပဲတွက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်1800ကိုဆရာမ60နဲ့စားလိုက်ဆိုလို့ရှိရင်30ဆိုတော့ဗာလဲဆိုတော့ estimate ကသူကဘယ်လောက်ရမလဲဆိုလို့ရှိရင်သူက insulin 1 unit ထိုးလို့ရှိရင် sugar 30ကျတယ်လို့ထွက်လာတယ်1800တွက်လိုက်ဒါနဲ့တွက်ကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်ဆို insulin 1 unit ထိုးလို့ရှိရင် sugar 30ကျတယ်လို့ထွက်တယ် sugar 30ကျတယ်ဆိုဆရာမဒီ scale သုံးရင်တော့မှအဆင်ပြေတယ်သလားဟုတ်ကဲ့ဆရာ so this scaleက insulin 1 unit ဆိုရင်25နဲ့တွက်ထားတာတွေ့လားဒါ150နဲ့199က50ရှိတယ်50ကို2 unit ဆိုတော့ insulin 1 unit ဆိုလို့ရှိရင်သူက25နဲ့သူကတွက်ထားတာသူကဆရာမဒီ scale သုံးလိုက်ပြီးတော့ကျွန်တော်ပြောသလိုပဲအဲ့ဒါဂလာဂျင်ကိုဆရာမ35ပေးမယ်15 10 15ပေးပြီးတော့ဒီ scale ကိုထပ်လိုက်နည်းနည်းတော့ complicated ဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ဒါက the best treatment လေဒါကျွန်တော်ပြော the best treatment ပေးခြင်းဒီဥစ္စာပေးလို့ရတယ်ပြောတာဟုတ်ကဲ့ဆရာဟုတ်ဗာမေးကြရှိတယ်ဟုတ်ကဲ့မရှိဘူးဆရာအဲ့ဒီအများဆုံး dose က1 unit per kg နဲ့အများဆုံးပေးလို့ရတယ်ပေါ့နော်ဆရာ overdose ဖြစ်မှာကြောက်လို့
မဟုတ်မဖြစ်ဘူးအဲ့တခုလိုက်ဆရာမပြောတာကျွန်တော်ဟိုရင်ကျေးဇူးတင်တယ်အခုပြောလိုက်တယ်ဆို insulin ကလေ overdose ဆိုတာမရှိဘူးဆို overdose ဆိုတာဘာလဲဆိုတော့ overdose ဖြစ်ကဘယ်ချိန်မှသိမလို့ sugar ကြိုင် overdose ဖြစ်တာထားပါတော့လူနာပိန်သေးသေးလေးဒါပေမဲ့ဟိုအစားတွေကလည်းဆွတ်စားတာပဲဖြစ် dexamethasone တွေကနင်းပေးလို့ပဲဖြစ် sugar 400ဆိုလို့ရှိရင်လည်းတခါကျရင်2 unit per kg ကျွန်တော်ပေးရတဲ့အချိန်ကြီးကြုံဘူးတဲ့နောက်ဆုံးဒီလူနာတယောက် insulin ဘယ်လောက်လိုမလဲဆိုတာဘာပေါ်မူတည်လဲဆိုတော့ blood sugar ပေါ်ပဲမူတည်သွားတာပဲ of course ကိုကကြည့်တယ်တကယ်ပေးတာ dose မှန်လားမမှန်လား injection site တွေကမှန်လားမမှန်လားဒါတော့နည်းနည်းကြည့်ရတာပေါ့လေသိရမလားတခါကျရင်ထိုးတာမမှန်တာတို့အဲ့လို insulin ထိုးလို့ရှိရင်လည်းနေရာပြောင်းထိုးရတယ်လေသိရမလားဟုတ်ကဲ့ဟုတ်အဲ့ဒါလူနာကိုတင်ပေးရတခါတနေရာထဲမှာလှိမ့်ထိုးနေလို့ရှိရင်ဒီနေရာပဲထိုးဆိုအဲ့နေရာ absorption မကောင်းတော့တော့ထိုးတာမမှန်တာတို့နောက်တစ်ခုကကျ patient ကထုတ်တဲ့ insulin ထိုးပြီးတော့ sugar ကျမှာကြောက်လို့ patient ဒီဟိုအဲ့လိုမျိုးအချိုရည်တွေလှိမ့်တောက်တာတို့ဒါတွေမရှိဘူးဆိုလို့ရှင်တော့ patient ကလိုသလောက်တော့ပေးရတာပဲ overdose ကဖြစ်နိုင်တဲ့ chance ရှိလားဆိုရှိတယ်ဒါပေမဲ့တကယ် sugar 300ဖြစ်နေတဲ့လူကိုတင်လိုက်လို့တော့ overdose ဖြစ်ဖို့ကတော့နည်းပါတယ်1 unit per kg ဆိုတာဒါကြီးကဒီလက်ပို့မပေးရဘူးလို့မပြောအောင်ဒါကလေဘယ်လိုခေါ်မလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ပြောတာသူ ballpark figure ဘယ်နေရာနေစမလဲဆိုတာ estimate လူတွေဘယ်နာမှာစမှမသိဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဒီနာနေစလိုက်တဘောတော့များသောအားဖြင့်ဒါ very safe limit လို့ပြောတယ်အဲ့ဒါဆို insulin resistance ဆို1 unit per kg ကနေစတာမမှားဘူးဒီလူနာကတော့ဟို1 unit per kg တော့မရသေးတဲ့သဘောမှရှိတယ်သိရမလားဟုတ်ကဲ့ပါဆရာကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာဟုတ်ပါပြီဟုတ်ကဲ့ဟိုနောက်ထပ်လက်ထောင်ထားတဲ့ဆက်ဆံမတွေရှိပါတယ်ဆရာမဟုတ်ကဲ့ဆရာဟုတ်ကျေးဇူးပါရှင်ဆရာညီမမေးချင်တာကကြတော့လေဟိုလူနာကHbA1c ပေါ့နော် after covid အရင်တော့ကတော့သူကmetformin ကိုတလုံးအမြင်တောက်ရတယ်လို့ပြောတယ်အဲ့တော့သူက control ရထားတယ်ဆရာafter covid မှာ HbA1c ဆက်လိုက်တော့ကြတော့ HbA1c က 5.3 ပဲရှိတယ်သူ့ကိုမနက်အစောပိုင်း fasting နေမှာသူက3-4 ရက်တခါသူတို့ဖောက်တယ်အဲ့ဟာမှာကြည့်လိုက်တော့130အဲ့လောက်ပတ်လည်လေးပဲဖြစ်နေတော့ဆရာအဲ့ဟာဆိုလို့ရှိရင် treatment စရပါလားဆရာမလိုပါဘူးအဲ့ဒါလေသူအဲ့မနေ့ပိုင်းဖောက်ပြီးညနေပိုင်းတစ်ခေါက်ဖောက်ခိုင်းကြည့်ပေါ့သူက dexamethasone လည်းမပေးထားဘူးမလားသူကမပေးထားပါဘူးဆရာဟုတ်ကဲ့dexamethasone မပေးထားဘူးဒါ patient အိမ်မှာလည်းနေတဲ့ oxygen လည်းမလိုဘူး patient ကပုံမှန်အစားအသောက်တွေပဲစားစုပြနေအစားအသောက်ကိုလည်းအားရှိအောင်စားခိုင်းခုနကျွန်တော်ပြောဆိုပဲအသီးရွက်စားရေများတောက်ဆိုတော့ဒီ dehydration ရနိုင်တာဟုတ်ဘယ်လိုအဖျားတွေရှိတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့နောက်ပြီးတော့အဲ့လိုပေါ့ဒီ protein များတာစားအချိုတွေမစားနဲ့ဟိုမှာထမင်းတွေကိုနည်းနည်းရှော့စားပြီးအသားများပိုစားအဲ့လိုကြက်ဥစားပေါ့အဲ့လိုမျိုးပြောလိုက်လို့ရှိရင် treatment မလိုပါဘူးအဲ့ဒါကြောင့်လေခုနလိုပေါ့ဒီလူနာတယောက်ဘယ်လောက်လိုလဲမလိုလဲဆိုတော့နောက်ဆုံး blood sugar ကိုပြောမှာပဲဒီကျွန်တော်အများအားပြောတယ်ဒါတွေကအခုန guessing game ပဲ guessing game ဆိုတာဘာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကဟိုခဏ guess လုပ်တဲ့လူကပို့ပြီးတော့တက်လာတယ်ခဏဒီလူနာဆိုရှင်ဆရာမပြောဝင်ရဆိုလို့ရှင်တော့မနေ့ပိုင်းမှာ120 130ရှိတယ်ညနေပိုင်းမှာဖောက်ကြည့်လိုက်ညနေပိုင်းမှာ200မကျော်ဘူးဆိုလို့ရှင်တော့ဒီတိုင်းပေးတဲ့ဆေးလေးပဲဆက်တောက်လိုက်နောက်ဆုံးနည်းနည်းထပ်ဆိုးလာတယ်ထင်လို့ရှင်တော့ metformin ကိုတင်မတင်လို့ရှင်အဲ့လိုပေါ့ click ကိုအဲ့ diamicron ထည့်အဲ့လိုပဲရပါတယ်ဒီဥစ္စာလေတော့ mild case ဆိုတော့လေဟုတ်ကဲ့ဆရာဟုတ်ကျေးဇူးပါဆရာဟုတ်မေးချင်တဲ့ session တွေမေးလို့ရပါတယ်ဆရာဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ဆရာပြောပါဆရာအခုကသူတို့ဟိုဒီကဆရာမတွေသူတို့ရှိတယ်ဆရာကျွန်တော်ပြောချင်တာဒီ150ကိုကျွန်တော်က aim လုပ်ထားဆိုဒီမှာသတိထားမိလိမ့်မယ်ဒီ scale တွေအကုန်လုံး150နေစတာဘာလို့150ကို aim လုပ်ထားတာလဲဆိုလို့ရှိရင် तू ကကို over treatment ဖြစ်သွားလို့ရှိရင်နည်းနည်းကြာပါမယ်ကြာပါလို့ရှိရင်100လောက်ကြာသွားမယ်80 90လောက်ကြာသွားမယ် over treatment ဖြစ်သွားလို့ရှိရင် insulin ပို့တာများသွားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တကယ် under treatment ဖြစ်လို့ရှိရင် insulin ပေးတာနည်းလို့ရှိရင်200ကျော်သွားမယ်ဆိုအဲ့တိတ်အဆိုးကြီးမဖြစ်ဘူးအဲကြောင့်150ကို तू မှန်းထားတာအဲကြောင့်ဒီ target glucose ကလည်း hospitalized patient ဆိုရင်100နဲ့150ကြားလောက်ကိုမှန်းထားအဲကြောင့်ဒီ150ကိုမှန်းထားတယ်ဆိုတာ तू safe ပေါ့100လောက်သွားမှန်းလို့ရှိရင်အဲ့သတိထားမိလိမ့်မယ်ချို့ sliding scale တွေက100ကနေစတာတွေရှိတယ်100လောက်သွားမှန်းထားလို့ရှိရင် overshoot ဖြစ်သွားပြီးတော့မှအဲ့လိုမျိုးပေါ့ဒီဟိုဘယ်လိုခေါ်မလဲဒီမှာဆိုဒါကျွန်တော်နမူနာယူထားတာဒါ sliding scale 369 cm ဆို100ကနေစတယ်ဆိုရှင်ခုနဆရာမပြောလိုက်တယ်လို့ပဲအဲ့ဒါ overshoot ဖြစ်သွားတော့မှတခါကျရင်နဲသွားတာတို့များလာတာတို့အဲ့ဒါသူဘယ်တော့မှ control မရတော့ဘူးအဲ့ဒါနေကုန်လဲနေတော့ဒါမျိုးဖြစ်သွားတာအဲ့ဒါတကူကအဲ့လိုပေါ့လေကိုက sliding scale 3ကြည့်လို့ရလားဆိုရတယ်
စားရင်သုံးပြီးလို့ရှိရင်နောက်ရက်ကျလို့ရှိရင်ထမင်းစားလိုက် breakfast စားလိုက်ဒီလူနာဟိုထားပါတော့ breakfast စားလိုက်ဒီလူနာ6 unit လောက်လိုနေတယ်9 unit လောက်လိုနေတယ်ဆိုကိုက6လောက်ပေးလိုက်တော့6လောက်ပဲထိုးလိုက်တော့ချိုးလို့ရှိရင်ပြီးလို့ရှိရင်ကြားထဲမှာအဲ့ဒါခုနကလို corrective factor လေးစလိုက်တော့သူက1 ရက်လောက်ကြာရင်လူနာကိုပြောလိမ့်မယ်သူ sugar ဘယ်လောက်ရှိတယ်ဆိုတော့ကိုမှန်းလို့ရပြီ dinner စားလိုက်ဒီကောင်7လောက်လိုတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ dinner စားလို့ရှိရင်ကို10လောက်ပေးလိုက်ပြီးတော့မှကိုကဒါလေးကို add လုပ်လိုက်အဲ့ဒါပြဿနာကဘာလဲဆိုတော့လူနာတော့ခဏတော့ချက်ရတယ်ပြီးတော့လူနာခဏလေးကဏန်းလေးတော့နည်းနည်းလေးတော့တုံးတတ်ရတယ်အကယ်ကိုကလူနာကိုအများနဲ့ကြည့်နေတယ်ကိုအိမ်မှာကိုအဖေမေကိုလည်းပေးနေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ treatment ဒါအကောင်းဆုံးပဲဒါကတော့အမေးကြရှိတယ်မသိဘူးဟုတ်လက်ထောင်ထားတဲ့ဆရာတယောက်ရှိပါတယ်ဆရာဟုတ်ဆရာရင်းမြအောင်ဆရာမေးတွေ့ရပါတယ်ဆရာဟုတ်ဆရာကျွန်တော်ခုသိချင်တာကလေဟိုအခု moderate to severe case ကို clinical setting ကို set up လုပ်ပြီးတော့ manage လုပ်တဲ့အခါမှာပေါ့ guideline တိုင်းမှာလူနာတွေကအရင်လည်း OHA တောက်ပြီးသားတဲ့ stable ဖြစ်တာတွေလည်းပါဝင်ဆရာနောက်တစ်ခုက listed လို့ဟာမျိုးလည်းအိမ်မှာကိုယ့်အကိုထိုးနေတဲ့လူတွေပါတယ်ဆိုတော့ဆရာ guideline လို့ဟာမျိုးအတွက်ဆရာဘယ်လိုမျိုး suggest လုပ်ချင်လဲပေါ့ဆရာ experience ဟုတ်အဲ့ဒါခုနလိုပေါ့ဒီ guideline ကဒီ diabetes management guideline ဆိုတာဒီမှာလည်းရှိတယ် UK မှာလည်းရှိတယ်ဒါပေမဲ့ပြဿနာကဘာလဲဆိုတော့လေသူက guideline ကသူက roughly ပဲသူကပြောလိုက်တာသူကဘာလဲဆိုတော့ဟို individual တခုမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒါ guideline ပေးရမှာနည်းနည်းလေးခက်တာကျတော့သူကဘာလဲဆိုတော့လူနာတယောက်နဲ့မတူနံပါတ်1ကခုနလိုပေါ့တချို့က dexamethasone တွေက very sensitive ဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကျတော့ကျွန်တော်ပြောရင်လည်းအကျမ်းပဲပြောလို့ရမယ်နောက်ဆုံးတော့ခုနလိုပေါ့နောက်ဆုံးခုနပြောတဲ့အတိုင်းပဲလူနာ sugar ပေါ်မူတည်မှာပဲ sugar ပေါ်မူတည်တယ်ခုနဆရာမတယောက်ပြောလို့ပေါ့ metformin လည်းတောက်နေတယ်အခု oxygen လည်းမလိုဘူးဆိုလို့ရှင်တော့ဆက်တောက်လို့ပဲကျွန်တော်ပြောမှာပဲနောက်ဆုံးခုနလိုဟုတ်တယ်ငကူကတော့ uncontrol ဖြစ်နေတယ်အခုကကျတော့ dexa စားလိုက်ကော sugar insulin ကထိုးတာ80 80ဖြစ်တယ် that it may sound a lot but if you really look at the per kilogram it is not that a lot so အဲ့ဒါကြောင့် guideline ကလေကျွန်တော်ပြောချင်တာဟိုဘယ်လိုခေါ်မလဲ there is no cookie cutters ပေါ့တခုတည်းနဲ့ fit ဖြစ်တာတော့ပြောရတယ်နည်းနည်းခက်တယ်ကျွန်တော်ခုနဒီမှာကျွန်တော်ပြောတဲ့ lecture မှာလို့ပဲ mild to moderate ဆိုလို့ရှိရင် oxygen လည်းမလိုဘူးအိမ်မှာစားနေတောက်နေ home quarantine ဆိုရင် tablet လေးပဲပေးကြည့်ငကိုတောက်နေတိုင်းပဲဆက်တောက်လိုက် sugar ကိုနည်းနည်းပို့ပြီးတော့ frequently check ပေးငကိုကတစ်နေ့ကိုတစ်ခေါက်ချက်အခု2ခေါက်3ခေါက်ချက်ပြီးလို့ရှိရင်နည်းနည်းလေး200မကျော်ဘူးဆိုရင်လွှတ်ထားလိုက်ရတယ်အစားအသောက်ကိုနည်းနည်းသတိထားစားခုနလိုပေါ့ဗမာလူမျိုးတွေပြဿနာဘာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ငယ်တော့တွေ့ဘူးလေလူနာကြောက်နေမကောင်းဆိုအချိုတွေသွားတိုက်ဟိုအချိုတွေအသီးတွေသွားကျွေးအချိုတွေသွားကျွေးအဲ့လူနာက sugar မတက်တဲ့လူနာသူတို့ကျွေးမှာပဲတက်ကောဆိုအသီးတွေစားအချိုတွေစားဆိုကိုအစားတောက်တယ်လည်းကောင်းစနေတော့တယ်နောက်တစ်ခုကကျတော့ဟုတ်ပြီသူက dexa လည်းတက်လာပြီ moderate လည်းဖြစ်လာပြီ sugar လည်းတက်လာပြီ3လေးတက်ပြီဆိုတော့ insulin ကလိုပြီဒါဒီလိုပဲလေဒါကတော့ general guideline ပဲပြောရမှာပေါ့လေဒါခုနလိုဘယ်လောက်လိုမလဲဘယ်လောက်ပေးရမလဲဆိုတော့ခုနလိုပဲဘာမှမသိလို့ရှိရင် 0.5 to 1နဲ့စလိုက်နည်းနည်းသိတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့လေကိုကငကိုတော့ဘယ်လောက်ထိုးနေလဲဒါပါတော့ဒီလိုကတနေ့ကို30 40လောက်ထိုးတယ်ဆိုရင်အခုကိုသူကြည့်လိုက် sugar 200ဆိုလို့ရှိရင် 20% adjustment 300ဆိုရင်ဆိုအဲ့လို guideline တော့ကျွန်တော်ပေးလို့တော့ရတယ်ဟိုဘယ်လိုခေါ်မလဲဘယ်လူနာလိုက်ဘယ်လိုလုပ်လိုက်ဆိုတာကြီးကတော့ဟိုအဲ့လို generally ပြောတာပါဆရာဟုတ်အဆင်ပြေပါဟုတ်ဒါမျိုးပေါ့လေဒီဥစ္စာတွေဆိုတော့ဆက်ပြောလို့ရတယ်နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်ခုနဒါလေးကိုသိထားလို့ရှိရင်အလုပ်ဖြစ်တယ်ခုနလိုပေါ့ကြည့်လိုက်ပြီးတော့မှ patient က control ရနေလားမရနေလားပြီးတော့သူကဘယ်လောက်ဟိုဖြစ်မလဲဆိုတော့ဒီလောက်ကြည့်ဆိုသူ insulin ထိုးနေတဲ့ mixed ထိုးနေတဲ့လူကိုကြည့်လိုက်ပြီးတော့မှဒီကောင်200လောက်ဆို20လောက်30လောက်ကိုယ်နည်းနည်းမှန်းပြီးတော့ကိုယ်တင်ကြည့်လိုက်ပေါ့နောက်ဆုံးစိတ်မချဘူးဆိုရင်ကိုယ်နည်းနည်းသတိထားပြီးတော့လုပ်ကြည့်လိုက်ပြန်ပြီးတော့ check ကြည့်လိုက်တရက်2ရက်ဆိုကိုယ်သိပြီနောက်ဆုံးခုနလိုပေါ့ဒီဥစ္စာ3ခုอ่ะပဲအဓိကပြောမှာပဲ3 factor အစားနေလားဒါ prognosis ကဘယ်လောက်ရှိလဲခုနလိုပေါ့ severity ပြီးတော့ blood sugar within the last 24 to 40 hours ဘယ်လောက်ရှိလဲဆိုတော့ဒီ slide လေးကဆိုလို့ရှိရင်တော့အကျိုးရှိပါလိမ့်မယ်ဟုတ်ဆရာကျေးဇူးပါဆရာဟုတ်ကဲ့ပါဆရာတခုမေးချင်လို့နေနော်ဆရာဟုတ်ဆရာဟိုအခုပေါ့နော် covid patient ပေါ့ covid positive patient နေ underlying type 2 DNA နဲ့ patient နေမှာပေါ့နော်သူတို့ covid ဖြစ်လာပြီဆိုရင် sugar control ကမကောင်းလာဘူးပေါ့နော်ဆရာအဲ့လိုမျိုးတွေ့ရပေါ့နော်ဆရာမနေ့က case ဆိုလဲအဲ့လိုမျိုးပဲပေါ့နော်ဆရာကိုမေးတဲ့ case သူက
analyze အရင်တော့ကတော့ဒီ oral drug တွေနဲ့ပဲ control မဆိုးပေါ့နော်ဆရာအခုဖြစ်လာဆိုသူဆိုရင်လည်းဆရာဓာတ်စာလည်းမလိုပေါ့နော် oxygen requirement လည်းမလိုဘူးလူနာကလည်းfirst week လောက်မှာပဲ various symptom တွေနဲ့ fever headache လောက်ပဲဖြစ်ပြီးမှနောက်ဆက်တိုက်ကကြတော့လူနာကလုံးဝ well-being ကောင်းတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့သူ့ sugar တွေကလုံးဝ control မရဘူးဆရာကိုပြောသလိုပဲပေါ့နော်ဆရာသူ့ကို sliding တွေနဲ့ပေးရတယ် mistake တွေနဲ့ပေးရတယ်ပေါ့နော်အခုဆိုအဲ့လူနာဆရာ day 30လောက်ထိရနေပြီဒါပေမဲ့သူ့ sugar က mistake ဆိုလဲမနက်ဆိုရင်42ညနေဆိုရင်26လောက်ထိထိုးမှာပဲ FPS က150 160အဲ့လောက်ရတာဆိုတော့လေဆရာဒီ sugar uncontrol ဖြစ်တာတွေကပေါ့နော် covid ကြောင့် covid infection ကြောင့်လားဒါမှမဟုတ် patient factor ကြောင့်ပဲလားပေါ့သူ့ရောဘယ်အချိန်ထိဒီလိုမျိုးဆက်ထိုးရမှာလဲပေါ့နော်ဆရာအဲ့လိုလေးလည်းသိချင်လို့ပါရှင်ဟုတ်အဲ့ဒါ question အရင်ကောင်းတယ်ပြောဆို sugar factor ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့သူကနှစ်ခုလုံးပါတယ် covid ကြောင့် sugar တွေဖြစ်သွားတဲ့လူတွေရှိတယ်ဆိုသူတို့အဲ့ဒါဘာမှသိချာတော့မသိသေးဘူးသူတို့ကြည့်လိုက်တယ် patient လူနာထားပါတော့ဆေးရုံတင်လာလို့အယောက်100 200ကိုကြည့်လိုက်တော့တချို့တွေကအဲ့လိုငကူကစီးကြိုဖြစ်ချင်တဲ့လူတွေကဆေးရုံဆင်းတော့စီးကြိုဖြစ်သွားတယ်ဖြစ်နိုင်တာအဲ့လိုပေါ့လေသူတို့အဲ့ dexamethasone ပေးလိုက်တော့ inflammation ဖြစ်တော့ inflammation လည်းဖြစ်လိုက်တယ် steroid-induced hyperglycemia ဖြစ်တယ် inflammation ဖြစ်တယ်အဲ့လိုလူတွေကပြန်ကောင်းရင်တော့မှသူတို့ residual hyperglycemia ကျန်တယ်နောက်တစ်ခုကဖြစ်နိုင်တာကြတော့လေ patient ကငကူကခုနကပြောလေသွားလာလှုပ်ရှားနေတဲ့လူကဒီ covid ဖြစ်ကောမသွားလာမလှုပ်ရှားတော့ဘူးအဲ့ဒါကြောင့်လည်းပါတယ်နောက်တစ်ခုကကြတော့ဗာလဲဆိုတော့သူကငကူရလည်း control ဒါကတော့ covid ကြောင့်ပေါ့ patient factor ကြတော့ဗာလဲဆိုတော့ငကူရမှာ control မရဘူးဆိုတော့ခုနကလိုပေါ့ဒီလူကဆရာမမတွေ့ခင်တည်းကပဲ insulin ကလိုနေပြီလားပေါ့လေသူထားပါတော့ A1C က9 10ဆိုလို့ရှင်တော့ငကူရမှာ insulin ကလိုနေတာဆိုအခုဆိုပိုလိုပြီပေါ့ခုနလိုပဲ insulin ကထိုးတာ150လောက်ဆိုတော့150လောက် maintain ရတယ်ဗမာပြည်နဲ့ဆိုတော့ကျွန်တော်လက်ဆက်200ဆိုကျွန်တော်ကပျော်နေပါပဲ200လောက်မကြော်ရင်ပြဿနာမရှိဘူးအဲ့ဆိုဒါဆက်ထိုးလိုက်အဓိကတော့ hypoglycemia ကိုသတိထားသူမှန်မှန် check ခိုင်းအဲ့မှာခုနလိုပေါ့ဘယ်လောက်ထိဆက်ထိုးအောင်လဲလို့ကျွန်တော်မေးလို့ရှင်တော့လိုတော့ထိုးရမှာပဲနောက်ဆုံးဒီလူနာကကိုယ်စီမလာခင်တည်းကပဲ insulin လိုတဲ့လူနာဖြစ်မှာပေါ့လေခုနလို A1C လေးသိလို့ရှင်တော့အရင်တော့ A1C သွားမေးကြည့်လိုက်တယ် A1C က10တို့17တို့ဆိုတာတေးကြတယ်ဒီကောင်ငကိုရ insulin လိုနေလို့ကိုယ်ပဲဖြစ်တော့ပိုလိုသွားတာပေါ့လေအဲ့ဒါ insulin ဘယ်တော့ပြုတ်မလဲလို့ကျွန်တော်မေးလို့ရှင်တော့ sugar normal ဖြစ်တဲ့ချိန်ဆိုတော့ပြုတ်သွားမှာပေါ့ဒါပေမဲ့ sugar normal ဖြစ်ဖို့ဆိုတာလည်း insulin ထိုးမှ normal ဖြစ်တယ်ဆိုတော့လည်းမဖြစ်တော့ကျွန်တော်ရဲ့အတွေ့အကြုံရဆိုလို့ရှိရင် insulin တစ်နေ့ကို20နဲ့30ထက်ပိုလိုတဲ့လူဟာ insulin ကိုဖြုတ်ဖို့မလွယ်တော့ဘူးအဲ့ကြ insulin ဖြုတ်ဖို့မလွယ်လို့ဆိုဘယ်လိုနဲ့ဖြုတ်ရမလဲဆိုလို့ရှိရင်တော့တခြားဟာတွေပေးရတယ်။ဘာတွေပေးရလဲဆို metformin ပေးရတယ်။အဲ့လိုဒီဟာဒီ Januvia တို့အဲ့ပေါ့ sitagliptin တို့အဲ့လိုမျိုးတွေပေးရတယ်။ဒါမျိုးတွေပေါ့ဒီကျွန်တော်ပြတဲ့ဥစ္စာဒါတွေပေးရတယ်။ပေးလိုက်လို့ရှိရင်သူ insulin requirement ကျလာမယ်။ကျလို့ rule of thumb ပါဆိုဒီဆေးတစ်ခုထည့်တိုင်းကို insulin 20% လျှော့ရတယ်။ဆေးတစ်ခုထည့်လို့ရှိရင်အဲ့ဒါဆို 40% လျှော့ရတယ် insulin ကို။ဆိုအဲ့ဒါငကူကထားပါတော့ insulin straight ပေးနေဆိုလို့ရှိရင်ဒီဆေးတွေကသုံးကြည့်လိုက်ဒီဆေးထည့်လိုက်လို့မှ3ခုလုံးထည့်လိုက်လို့ရှိရင်တဖြည်းဖြည်းဆိုလို့ရှိရင် 60% လောက်လျှော့ပြီဆိုလို့ရှိရင် patient ကလည်းလေ့ကျင့်ခန်းတွေပိုလုပ်လာနိုင်မယ်အစားအသောက်ပိုသတိထားမယ်ဒါဆရာမကလည်း covid ကိုအကြောင်းပြပြီးတော့သူ့ကိုနည်းနည်းလေးအိတ်ချီလေးပေးလိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီလူနာကတနေ့ကို20လောက်ပဲလိုတော့ဆိုရက်ကြည့်လိုက်တော့မှပြန်ချက်ကြည့်လိုက်ဆို340လိုတဲ့လူနာကတော့တော့မရက်နဲ့ insulin 340လိုတော့ရလို့ရှိရင်ဒီလူနာပူဆိုးသွားလိမ့်မယ်တခုခုတော့ပေးရတယ် insulin replace လုပ်ဖို့တခုပေးမှရမယ်ကျွန်တော်ပြောတာရှင်းလားမသိဘူးဟုတ်ကဲ့ဆရာရှင်းပါတယ်ဆရာကျေးဇူးပါဆရာအဲ့ဆိုရင်ဆရာသူအခုက insulin requirement ကအခုဆိုရင်60ကျော်ဆိုတော့ဆရာဒီ OH ကိုတစ်မျိုးချင်းစီပေါင်းထည့်ပြီးမှဖြည်းဖြည်းချင်းဟို20လောက်ပဲရှိတဲ့ချိန်ကြမှာပဲ short လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဟုတ်ကဲ့ပါ hopefully ခုနကကိုကမေးရမှာဘာစားလဲမေးအဲ့ဒီစီးကြိုသမားတွေကလေသူ့ကိုက treat လုပ်တိုင်းနံပါတ်1မေးရမှာဘာလဲဆိုတော့ဘာစားလဲစိတ်မမှန်တောက်လားနောက်တစ်ခုကကြတော့ patient activity ဒီမှာဆိုကျွန်တော်ဘာတွေ့လဲဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် Ohio မှာ practice လုပ်တော့ဆိုလို့ရှိရင်နွေရာသီဆိုရင် patient တွေကဒီမှာသူတို့ channel မှာအလုပ်လုပ်တယ် lawn mow လုပ်တယ်မျက်ရိပ်တယ်ပေါ့အဲ့ဒါဆို sugar ကျတယ်နွေရာသီရောက်ရင်ကျွန်တော်တို့ insulin shot ပေးရတယ်စောင်းတွင်းဆိုရင်တို့အပြင်မထွက်တော့ဘူးအိမ်ထဲမှာအေးအေးနဲ့ထိုင်ပြီးတော့ဒီကောင်က Christmas ဆို Thanksgiving တို့စားတောက်တော့စောင်းတွင်းဆိုရင် insulin တင်ရသူတို့လည်းသိတယ်စောင်းတွင်းလာရင်ငါဝါတော့မယ် insulin တင်နွေရာသီဆိုရှောက်သွားတယ်ရေကူးတယ်အဲ့လိုမျိုး chance အဲ့ဒါ patient activity ကိုမေးရတယ်ဆိုမိုင်းမှာဆိုတော့ covid ကောင်းသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ထုတ်တယ်အိမ်ထဲမှာပဲနေသေးလားလမ်းလျှောက်ပြီလားလေ့ကျင့်ခန်းလုပ်ပြီလားဘာစားပြီလဲ sugar ရောများလားနည်းလား hypoglycemia insulin ထိုးတဲ့လူတိုင်းဆရာမတို့ဒီနေ့လေ
ကျွန်တော်စီကနေတစ်ခုမှတ်မိသွားလို့ရှိရင်အဲ့ကျွန်တော်အရေးကြီးဆုံး insulin ထိုးတဲ့လူအကုန်လုံးကို blood sugar နည်းတဲ့ symptom မေးပါကျွန်တော်ပြောအဲ့ blood sugar နည်းတဲ့ symptom မမေးလို့ရှိရင်အဲ့ဒါသေတတ်တယ်သေတတ်တော့ကျတော့ကိုကဒါကိုကိုကလူနာကိုကောင်းစေချင်လို့ကုပြီးတော့မှအဲ့လို hypoglycemia ကြောင့်လူနာတစ်ခုဖြစ်သွားလို့ရှိရင်တော့မကောင်းဘူးပေါ့အဲ့ဒါကြောင့် insulin ထိုးတဲ့လူတိုင်းကိုဒီ symptom တွေကျွန်တော်အများနဲ့မေးလိုက်လို့ရှိရင် hypoglycemia ဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကိုကဒီလူနာကို insulin short ဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးဒီလိုဆေးတွေကိုဒီ symptom တွေကျွန်တော်ပြောဒီဆေးတွေကိုသူအဲ့ဒါတစ်ခုချင်းထည့်သွားပြီးလို့ရှိရင် patient ကိုလည်း HC တောက်လျှောက်ပေးဆိုရှင်နောက်ဆုံး patient ကိုပြောမယ်ခင်ဗျားလေ့ကျင့်ခန်းလုပ်လို့ရှိရင် sugar ကောင်းရင်ကျွန်တော် insulin ထပ်လျှော့ပေးမယ်တစ်ခေါက်လာရင်20 to 30% တစ်ခေါက်လာရင်20 to 30% နှစ်ပတ်သုံးပတ်ဆိုစလျှော့လိုက်ဒီဆေးရလဲလေနောက်ပြီးတော့3ပတ်လောက်နေဆို full effect ဖြစ်ပြီအဲ့ဆေးတစ်မျိုးထည့်ပြီးလို့ရှိရင်နှစ်ပတ်သုံးပတ်လောက်စောင့်ကြည့်လိုက် patient ကိုခုံးပြန်ခေါ်ခိုင်းလိုက်ပြီးရင်ချလိုက်နှစ်ပတ်သုံးပတ်စောင့်ကြည့်လိုက်ချလိုက်ဆိုတစ်လနှစ်လလောက်နေဆိုလို့ရှိရင်ဆေး3-4ခုလည်းဝင်သွားနှစ်လလောက်နေ3-4ခုလို့တော့ကိုကကြည့်သိပြီဒီလူနာ insulin ဘယ်လောက်ထိသွားလို့ရလဲဆိုသိပြီနောက်ဆိုတနေ့ကို20လောက်ပဲထိုးတော့တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ရက်ကြည့်လိုက်ပြောရမှာလေခင်ဗျားပြန်စားရင်တော့ insulin ပြန်တောက်အောင်မယ်ဆိုတော့ဒီ symptom တွေကိုဆရာမတို့အများနဲ့မေးရမယ်အဲဒါ insulin ထိုးတဲ့လူနာတိုင်းကိုအခုလိုမျိုး televisit နဲ့ဆိုရင်မမေးမနေမေးကိုမေးရမယ်ဒီလူနာကိုထမင်းစားကောင်းလား sugar မှန်ချက်လာ maybe ဒီ symptom ပြီးမမေးလို့ရှိရင်အဲ့ဒါအရေးကြီးတယ်လူနာတညအိယာနဲ့မထနိုင်ပဲနဲ့ဆုံးသွားတဲ့လူနာတွေတွေ့ဘူးတယ်ဟုတ်ကဲ့ပါဆရာကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ဆရာပြောလို့ activity အကြောင်းတွေရောမေးဖို့လိုတယ်ဆိုတာရောအများကြီးသိရလို့ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ရှင်ဟုတ်ကဲ့ပါ so now ဒီမှာဒေါက်တာတင်စာဦးက blood sugar control can we assume the blood sugar less than 150 as a control under the or through the normal sugar yes ဘာလို့ဆိုတော့ဒီလိုလေဒီ normal sugar 126ဆိုတာလေဒါဟို diagnosis အတွက်ဒီလူနာတွေကသူတို့ကကျတော့ insulin diabetes ဖြစ်ထားပြီးသားလူနာတွေကျတော့သူတို့ကျတော့ကျွန်တော်တို့က normal လိုမျိုးကျွန်တော်တို့ကဟိုမလုပ်ဘူးဘာလို့ဆိုတော့ဟိုကျွန်တော်ပြောသလိုပဲ very tight control ကတိတ်ပြီးတော့ effective မဖြစ်ဘူးဆိုတာကိုကျွန်တော်တို့တွေ့တယ်ဒါကျွန်တော် slide ကိုပြန်ပြီးတော့ tight control က effective မဖြစ်ဘူးဆိုတာတွေ့တယ်ဆိုတော့ဒီလိုမျိုး tight control ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကဘာလုပ်ရလဲဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒါဒီလူတွေကိုကျွန်တော်တို့ကဟိုကျွန်တော်ပြမယ်ခဏလေးtight control ကသူကဒီလိုမျိုးသူက nice sugar study ဆိုတာလုပ်ထားတယ် nice sugar study လုပ်ထားတော့အဲ့လိုမျိုး tight control ပေါ့လေ normal နဲ့29လောက်တူအောင်လုပ်ကြည့်တယ် normal နဲ့29လောက်တူအောင်လုပ်ကြည့်တဲ့လူတွေအတွက်ကိုကျွန်တော်ကဘာတွေ့လဲဆိုတော့ harmful ဖြစ်တယ်အဲ့ဒါဆရာမ126ကိုမှန်းပြီးတော့မှဆရာမ126ကိုမှန်းပြီးတော့မှပေးလိုက်တဲ့လူနာတယောက်အတွက်ဆိုလို့ရှိရင်ဘာဖြစ်သွားလဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီလူနာတွေကပို့ပြီးတော့သေတာအောင်တွေ့နေတယ်အဲ့ဒါကြောင့်ဒီလိုမျိုးဆိုဒီလိုမျိုး tight control အဲ့ကြောင့်ဒီလိုမျိုး200ကျော်ရင်လည်းမကောင်းဘူးအဲ့ကြောင့်တို့ happy median ကအဲ့ဒါကြောင့်ဒီလိုမျိုးဒီနံပါတ်ကို happy median ရသွားတာ140 180ဒီကြားမှာအဲ့ဒါကြောင့်ဆရာမတို့အဲ့ကြောင့်ခုနလိုပေါ့ sugar 150လောက်ရှိရင်ရတယ်ဘာမှမဖြစ်ဘူးဒါကောင်းတယ်140နဲ့180ကြားဆိုကောင်းတယ်ကျွန်တော်ပြောတဲ့အဖြေဆရာမသဘောပေါက်လားမသိဘူးဒေါက်တာတင်စာဦးကဟုတ်ကဲ့ဆရာအခုမှသိရဆရာအစားလေ guideline တွေမှာအဲ့လိုမျိုးဘာလို့150ရေးနေရလဲပေါ့နော် control အဲ့လိုမျိုးစိတ်ထဲမှာတန်တရားဖြစ်နေရပါတော့ဘာလို့ဆိုလဲရှင်းဦးဆရာဟုတ်ကဲ့ဟိုလူတွေက normal diagnosis လေဘာလို့ဆိုတော့ normal diagnosis ဆိုတော့သူတို့က complication မဖြစ်အောင်လို့သူတို့က normal မှာ source diagnosis ရအောင်လုပ်ထားတာဒီလူနာတွေကျတော့ sick ဖြစ်တဲ့လူတွေဆိုတော့အဲ့ဒါကြောင့်ဒီ topic က acute care setting ဆိုတော့ sick ဖြစ်တဲ့လူတွေဆိုတော့သူတို့ကျွန်တော်တို့က study လုပ်ကြည့်တော့ဘာတွေ့လဲဆိုတော့အဲ့လိုပေါ့အဲ့ study မှာ nice sugar လို့ခေါ်တယ်ကျွန်တော် reference မှာလည်းပေးထားတယ်အဲ့ဒါဖတ်ကြည့်လို့ရှိရင်တွေ့မယ်အဲ့လူနာတွေကမကောင်းတဲ့ပြင်ပို့တော့သေနေတယ်တွေ့လို့အားကြောင့်ဆရာဟို chronic အတွက်ကရောဆရာအမြဲတမ်းတောက်လျှောက်စီးတောက်နေတဲ့သူတွေအတွက်ကိုလည်း target ကို150ပဲထားရင်အဆင်ပြေလားမသိဘူးဆရာအဲ့ဒါလည်းအဆင်ပြေတယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့လေအဲ့ဒါလည်းအဲ့လိုပဲဒီ chronic အတွက်လည်းသူတို့လုပ်ထားတာရှိတယ်ဆရာမဖတ်ချင်လို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒါဘာခေါ်လဲဆိုတော့သူကကျွန်တော် type လုပ်လို့ဆိုတော့ accord sugar study လို့ခေါ်တယ် ACCORD လွန်ခဲ့တဲ့10နှစ်လောက်က publish လုပ်ထားတာသူ accord sugar study ကသူကဘာခေါ်လဲဆိုတော့သူအဲ့လိုပဲဒီအသက်ကြီးတဲ့လူတွေသူမှာ heart disease ရှိတဲ့လူတွေအသက်65နှစ်နဲ့အထက်နှလုံးသားရှိတဲ့လူတွေသူတို့ control တိုက်လုပ်တယ်ဘယ်လောက်တောင်တိုက်လုပ်ချင်လဲဆို A1C less than 6ဖြစ်အောင်လုပ်တယ်A1C less than 6ဆိုတာဘာလဲဆို almost normal အဲ့လို120လောက်ကိုမှန်းထားတာပေါ့အဲ့လူတွေကဘာဖြစ်လဲဆိုတော့နောက်ဆုံးတော့အဲ့ဒီ type control group ကတေကြတယ်အဲ့လိုမျိုးတေကြတော့နောက်ပိုင်းကျတော့သူတို့ကကျွန်တော်တို့ကဘာလို့လဲဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးဒီလိုအသက်ကြီးတယ်နောက်တစ်ခုက underlying cardiovascular disease ရှိတယ်ဘယ်လို complication ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ relax ဆိုဘယ်လောက်တော့ relax လုပ်လိုက်လဲဆိုတော့ကျွန်တော် 8.5 လောက်ကို relax လုပ်လိုက်တယ်8.5 ကဘာမှရှိလဲဆိုတော့ VADT လို့ခေါ်တယ်ဒီနိုင်ငံမှာစစ်မှုထမ်းကိုဆေးရုံမှာလုပ်တာအဲ့ရလဲအဖိုးကြီးတွေအသက်ကြီးတယ်
အဲ့လိုပဲအသက်60ကျော်အဲ့လို complication ရှိတယ်ယောဂတွေရှိတယ်အဲ့လူတွေဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကကြည့်လိုက်တယ်အဲ့လို less than 7 နဲ့ less than 8.5 နဲ့အတူတူပဲဒီလူတွေကဆိုတော့9နှစ်နဲ့ကြည်လိုက်ကော9နှစ်ထဲမှာတည်တဲ့လူနဲ့ဆေးရုံတက်ရလူကတိတ်မကွာဘူးအဲ့တော့ဆရာမခုနလိုပေါ့ကျွန်တော်မေးလို့ရှိရင်ဘယ်လောက်ထိန်းရမလို့ကျွန်တော်ပြန်မေးလိုက်မှာဗာလဲဆိုအသက်ဘယ်လောက်ရှိလဲကျွန်တော်ပြန်မေးမယ်သူ့မှာဘာယောဂခံရှိလဲပြောမယ်ဒါပေမဲ့အသက်30ကျန်းမာပဲဆိုရင်တော့ရဲထိန်းမှာကျွန်တော်သူပြောမှာပေါ့အဲ့လိုဆိုကျွန်တော်သိရမလား normal လောက်တတ်နိုင်လောက်ထိန်းမှာအသက်80လောက်ရှိပြီအဖိုးကြီးလှုပ်လီလှုပ်လန်းနေကြောက်ကလည်းမကောင်းတော့နှလုံးလည်းမကောင်းဆိုတော့လေအဲ့ဆိုတော့150 180 even 180တောင်ရတယ်လို့ကျွန်တော်ပြောမှာပေါ့ဆိုအဲ့ဒါဘယ်လိုခေါ်မလဲသူတို့ခေါ်တာအဲ့ risk based approach လို့ခေါ်တယ် risk based approach ဆိုတာဒီလို tight control ကခုနလိုပေါ့ tight control က hypoglycemia နဲ့မကောင်းတာနဲ့ဆိုတော့ဒီ tight control က risk ကပိုများတယ်ဆိုတော့သူ့ကိုဒီလိုမျိုး complication မရှိသေးဘူးအသက်ငယ်တဲ့လူဆိုလို့ရှိရင်တော့ဟုတ်တယ်သူ့ကို control လုပ်ခြင်းအဖြစ်သူကတစ်ချိန်မှာ complication risk နည်းမယ်လို့ကျွန်တော်ယူဆတယ်နောက်တစ်ခုက pregnant woman ဆိုလို့ရှိရင်တော့လည်းဒါ fetus ကိုကျွန်တော်ကဟိုကလေးအတွက်ကျွန်တော်က motive ပြီးတော့လုပ်ပေးတာပေါ့လေအဲ့ဒါဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာဟုတ်ဆရာမတို့ဗာများမေးစရာရှိသေးတယ်ဗျဟုတ်ဆရာမတို့ရဲ့မေးခွန်းကိုစောင့်နေတဲ့အချိန်မှာလေကျွန်တော်တခုတော့ inform လုပ်စရာလေးရှိလို့ပါဗျဟုတ်ဟိုဆရာမတို့အခုကျွန်တော်တို့training တွေပေါ့နော် training တွေဆရာမတွေ trainer တွေပေးရကျွန်တော်ဒီအခု lecture တွေအကုန်လုံးက recording လုပ်ထားပြီးတော့ကျွန်တော်က cloud မှာတင်ပေးထားပါတယ်ဆရာမတို့ share drive link ကနေ access လုပ်လို့ရပါတယ်တခြား training materials PowerPoint တွေပေါ့နော်အဲ့ဒါပြင်ကျွန်တော်နောက်ပိုင်းကျလို့ရှိရင်ပေါ့နော်ဒီ recorded video လေးတွေကိုကျွန်တော် YouTube တင်ဖို့လည်းအစီအစဉ်ရှိပါတယ်ဗျအဓိကတခြားသူတွေပို့ပြီးတော့ဒီလမ်းလုံးလို့ရအောင်လို့ပါ learning series အနေနဲ့YouTube တင်တဲ့အခါကျလို့ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီ video လေးတွေကိုပို့ပြီးတော့လှပလေး edit လုပ်ပြီးမှတင်ပါပါမလို့တဲ့အပိုင်းလေးတွေအဓိကတင်မှာတော့ကျွန်တော်က lecture ဆရာ lecture တင်နေတဲ့အပိုင်းရယ်နောက် question answer အပိုင်းလေးရယ်ကိုအဓိကတိဖြတ်ပြီးတော့တင်သွားမှာပေါ့နော်ဟိုဆရာမတို့တချို့ video တွေ on ပြီးတော့ဟိုမေးတာမျိုးတွေပါရှိနေအဲ့ဒီ video တွေကျွန်တော်က YouTube video မှာကျွန်တော်ကဖြတ်သွားမှာပေါ့နော်မျက်နှာတွေကိုကျွန်တော်မျက်နှာတွေအဆင်မပြေမှာဆိုလို့ video မှာဖြတ်သွားပြီးတော့ဟိုအဓိက lecture ပိုင်းနဲ့ question answer ပိုင်းလေးတွေကိုပဲကျွန်တော် YouTube တင်ပြီးမှာပါအဲ့လို YouTube တင်တဲ့အခါကျရင်ဆရာမတို့ inform လုပ်ပေးပါမယ်ဗျဟုတ်ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ဟုတ်ဆရာပန်းနိုင်ဟုတ်ကဲ့မေးလို့ရပါတယ်ခင်ဗျဟောပါဆရာဟောကျွန်တော်ဒီအဲ့ video file ကိုမှာအခြားဆရာဝန်တွေရောကျွန်တော်ပြန်သူများ request လုပ်တယ်ဆိုကျွန်တော်ပြန် share ပေးလို့ရမလားဆရာဆရာဟုတ်ရပါတယ်ဆရာဟုတ်ကဲ့ခင်ဗျဟုတ်ကဲ့ပါဆရာပြောပြပါအောင်ဆရာဟုတ်ဆရာကျော်ပါမယ်ဟုတ်ရတယ်ဟိုကနောက်တစ်ခုလေးဟိုပြောချင်တာဒီအခုဒီလက်ရှိလာတက်သွားတဲ့ဟိုဆရာတို့ဆရာမတို့ဒီအုပ်စုကနောက်ထပ်ဟိုလိုမျိုး NGO အုပ်စုတစ်ခုကိုပေးမယ်ဆိုရင်အဲ့လိုမျိုးပေါ့ဒီကျွန်တော်တို့ပေးတာဗာတွေဟိုလိုလဲဆရာတို့အောက်ခြေ level မှာဗာလုပ်နေတာရှိလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အဲ့လိုပေါ့ဒီဆရာမိုးရင်ကျော်တို့အုပ်စုကနေစင်ကျွန်တော်တို့ feedback ပြန်ပေးတယ်ဆိုရင်နောက်အုပ်စုတစ်ခုကျွန်တော်ပိုကောင်းပို့ပြီးတော့ custom ဖြစ်အောင်ကျွန်တော်လုပ်ပေးလို့ရတယ်ဒါကျွန်တော်ကလည်းရန်ကုန်မှာကောင်းလို့ရတာဖြစ်တာနဲ့ကျွန်တော်မှန်းပြီးတော့ပြောလို့ဆိုတခါနဲ့ကျွန်တော်ပြောတာနဲ့ဆရာတို့လိုချင်တာနဲ့လွဲနေတာဖြစ်တတ်တယ်ဖြစ်လို့ဆရာတို့ဘက်ကအဲ့ဒါကျွန်တော်တို့ဒီကိုအုပ်စုကနေစင်စင်ပဲဖြစ်ဖြစ်ကိုမိုးရင်ကျော်စီ direct ပဲဖြစ်ဖြစ် feedback ပေးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ကနောက်အုပ်စုတစ်ခုထပ်ပေးတယ်ဆိုကျွန်တော်ပို့ပြီး improve လုပ်ပေးလို့ရတာပေါ့ feedback ပေးဖို့အားမနာနဲ့ feedback ပေးမှပဲဒါလည်းဒီဥစ္စာ quality ကပိုကောင်းလာမှာလေဒီမှာကျွန်တော်တင်တာမကောင်းဘူးဒါတွေပြောတာမြန်တယ်စကလုံးသုံးတာရှုပ်နေတယ်နားမလဲဘူးပြောပါအားမနာနဲ့ဒါဟိုမုန်းလို့ပြောတာမဟုတ်ဘူးဒါဒီလိုပြောမှပဲကျွန်တော်ကဒီကနေပိုကောင်းအောင်လုပ်ပေးလို့ရပါလေဒါဘယ်သူမှ personally ဒါကို assume မလုပ်ပါဘူးကျွန်တော်ကဟုတ်ဆရာတင်စင်ဟုတ်ဆရာဆွေးနွေးကြတာများရှိရင်ဆွေးနွေးလို့ရပါတယ်ဆရာဟုတ်ကဲ့ပါအမျိုးလုပ်ထားတွေ့လို့ပါဆရာကွာတော့မဟုတ်ပါဘူးဆရာဆရာတို့ကြံပေးနေတာပါကျွန်တော်တို့က target group ကိုဆရာတို့ GP ဆရာဝန်တွေကိုများတနင်္ဂနွေလုံးမှာရှိတဲ့ GP ဆရာဝန်တွေကိုများ target လုပ်နိုင်ရင်ပို့ပြီးတော့ effective ဖြစ်မယ်လို့ကျွန်တော်ဒီ lecture တွေကြည့်ပြီးတော့ဘောပေါက်ပါတယ်အဲ့တော့ဆရာတို့အဲ့ဒါအတွက်များစီစဉ်နိုင်ရင်တော့စီစဉ်ပေးဖို့ကျွန်တော်တောင်းပန်ပါတယ်ဆရာအဲ့ဒါစီစဉ်တော့ရှိတယ်ဆရာတင်စိန်ဟိုလေအဲ့ဒီရန်ကုန်က GP တွေကျွန်တော်တို့ကဘယ်အုပ်စုနဲ့တွေ့ရမလဲအဲ့ဒီဟိုကျွန်တော်တကယ်ချင်းအင်္ဂလန်က GP တော့ in fact မနေ့ပြန်မှာကျွန်တော်သူနဲ့အစည်းအဝေးလုပ်ဖို့ရှိတယ်သူကအင်္ဂလန် GP လုပ်နေတာဗမာပြည်က GP မှာလဲဒေါက်တာအေးမြဆိုဆရာတို့လည်းကြားရင်ကြားမို့သူက GP မှာသူထောက်တယ်တော်ပေးနေကြဆိုအဲ့ဒါကျွန်တော်ဘလူးအုပ်စုနဲ့ဆက်သွယ်ပြီးတော့ဘလူးနဲ့ပြောရမလဲအဲ့ဒါကျွန်တော် logistics တွေရှာမသိသေးဘူးကိုကလည်းလေသိရမလားအခုကတော့ကျွန်တော် loss တော့ engage လုပ်နေတာစေးချောင်းသားတွေ engage လို့အဲ့လိုစေးမန်းတို့အဲ့လိုစေးနှစ်တို့နဲ့တော့စပြီးတော့အုပ်စုတွေစပြောနေပြီသူတို့စေးချောင်းသားတွေစပြောနေပြီ
GP တွေလည်းကျွန်တော်တို့ပြောဖို့အစီအစဉ်တော့ရှိတယ်ဒါပေမဲ့ဘယ်အုပ်စုကလည်းဘယ်လိုလုပ်ပေးမလဲအဲ့လိုပေါ့လေဆရာမိုးရင်းကျော်တို့လိုမျိုးသူတို့ support လုပ်တဲ့အုပ်စုရှိမလားဒါမျိုးလေးတွေပေါ့ logistic တွေဘာမှမသိသေးကျွန်တော်တို့တော့ GP တွေကတော့ drive ပြီးတော့လာဆက်သွယ်တာတော့မရှိသေးဘူးဆရာသိလား GP အုပ်စုကအဲ့ဒီသူတို့အဲ့လို leadership ဒီကအပြင်တော့ဆရာကျွန်တော်တို့ GP Central ဆိုတာရှိပါတယ်ဆရာ GP Central ဆိုတာ MMA GP Central ဆိုတာတခုရှိတယ်ဆရာနောက်ပြီးတော့ဆရာတို့ဒေါ်ရေးမြဆိုတို့လုပ်ပေးနေတယ်ကျွန်တော်တို့ဆရာဆိုနီတို့ဒေါ်ရေးမြဆိုတို့လုပ်ပေးနေတယ်သူတို့ပြောနေတဲ့ group တွေလည်းရှိတယ်ဆရာအားလုံးပေါင်းပြီးတော့ဆရာတနိုင်ငံလုံးမှာရှိတဲ့ GP တွေကိုအသိပေးလိုက်ရင်တော့ GP Central ကအသိပေးလိုက်ရင်တော့အားလုံးသိမယ်လို့ထင်တယ်ဆရာဟုတ်အဲ့ဆိုတနိုင်ငံလုံးမှာဆိုဘယ်လိုလောက်ရှိလဲမသိဘူးအဲ့ဒါအများကြီးရှိတယ်ဆရာအခုအုပ်စုတွေအများကြီးရှိတယ်နောက်တစ်ခုကသူတို့ကလက်တွေ့တကယ်ဟုတ်တယ်သူနေကြတယ်အဲ့ဒါကြတော့ကျွန်တော်တို့ကအဲ့ဒါဆိုရင်တော့ပို့ပြီးတော့ဆရာတို့လည်းဆရာပို့ပြီးတော့ effective ဖြစ်မယ်ထင်တယ်ဆရာကျွန်တော်တို့ကNGO တိုင်းဝိုင်းကြတော့နည်းနည်း GP နေတယ်ဆရာဟုတ်ကျွန်တော်သဘောပေါက်ဟုတ်တယ်အဲ့ဒါလေးကိုဆရာကျွန်တော်အကြံပေးနေတာပါဟုတ်ကျွန်တော်အစီအစဉ်တော့ရှိတယ်အခုလောလောဆယ်လည်းကျွန်တော်အဲ့လိုပေါ့လေ logistic နည်းနည်းဆွေးနွေးလိုက်ပြီးနောက်ပိုင်းအဲ့လိုပေါ့ကိုမိုးကြီးကျတော့လုပ်တဲ့အဲ့ဒီ YouTube တွေကရပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့လည်း hopefully သူတို့စီလည်းရောက်မယ်လို့ထင်ပါတယ်။နောက်ဖြစ်နေဆရာအကဲ GPS Central လူနဲ့ဆရာစကားပြောပြလို့ရှိရင်လည်းဆရာသတင်းပေးလိုက်ပေါ့လေကျွန်တော်တို့ကူညီဖို့အစဉ်သင့်ရှိပါတယ်။ဒါပေမဲ့အဲ့လိုမျိုးsupport system နည်းနည်းတစ်ခု set up လုပ်ဖို့တော့လိုမှာပေါ့လေသိရမလား။ကျူးစားကြည့်ပါကျွန်တော်အဲ့တကယ်စိတ်ကူးရှိတယ်ဒီနေ့မနေ့ကပဲကျွန်တော်ပြောနေသေးတယ်ကျွန်တော်တကယ်ချင်းနဲ့အဲ့ဒီ GP အုပ်စုနဲ့အဲ့ဒါသွားပြီးတော့ပြောမယ်အခုလောလောဆယ်ကဒီ NGO ပြီးရင်ကျွန်တော်နောက်အုပ်စုမှန်းလာတာစေးချောင်းသားတွေမှန်းလာတာအဲ့ဒါကြောင့်ဟုတ်မေးစရာရှိကြသေးလားမသိဘူးမေးစရာမရှိရင်တော့ဒီညအန်လုပ်လိုက်တော့မယ်နော်အဲ့ဒါဆိုဟုတ်ကဲ့ပါဆရာကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျေးဇူးပါဆရာ